Decente. Señora Presidente, den e di dos tanda, lo mi ta desea, si ta posibel, pa e lider di fraccion di par y tambe lider di fraccion di man pen splica pueblo dicon tempo cu nan tabata den gobierno nan no a cobra e tres milyard. Par man pen a goberná e pais aki pa 20 aña. Ontvanger tin debe habrí fo'i diesnuebe nobenta pa kobra. Dikon bosnan no a kobra e sèn ei? Mi ta ripití mi pregunta, dikon par man pen no a kobra e debe durante e periodo ku nan tabata den gobièrnu? Dikon par man pen ta spera ku ami te kobra e sèn ku nan a keda sin kobra? Splika pueblo awor dikon. Minister, nos tin un interupshon di señor Girigori. Señor Girigori. Danki, señor presidente. Señor presidente, mirando via di bo, minister, su introdukshon interesante, mi ke presentá tres kaso na minister akinan di tres kompania mionario. Un di nan kaso Ey, kaminda novèmber 2017 bou di gabinete Parman-Pen a kobra e kompania aki 4.6 mion i segun hues, minister pa medio di minister su post riba Facebook a regal'é plaka aki. Un kompania multimionario, ganashinan di 16 mion, Parman-Pen, novèmber 2017 aanslag ta a kobra, minister a regal'é. Mi ta sigui ku kompania Ey. Desèmber 2018 bou di gabinete Parman-Pen a kobra 1.4 mion, segun Korte di Hustisia minister a regal'é. Mi ta sigui ku e siguiente komprania, Z. Aanslag 5 oktober 2018, Gabinete Parman-Pen, 1.1 mion, minister a regal'é. Esaki ta tres, minister. Nos por sigui ku e lista. Dus minister, mi ke minister splika mi kon minister ta pretendé ku Gabinete Parman-Pen no a kobra, siendo aki mi tin tres kaso ta bai korte ku prueba ku Parman-Pen a kobra i minister a regalá Aki na nan ocho mion florin di plaka di belasting na mionarionan ku tin esei riba kuenta pa paga. Danki, señor presidente. Danki, señor Girigori. Minister Silvania. Danki, señora presidente. Belastingdienst tin 130 cribnummer. Dus 130 mil, corregí, 130 mil pagadó di belasting. Ora ki nan señor Girigori ta bini ku tres kaso. Nos ta di e tres kaso, nos ta di tur kaso. E tur e kasonan ta kasi seis milyard ku ta tin riba kaya ora ku mi a asumí e posishon di minister di finansa. Anto mi no haña kontesta di señor Kerikori dikon nan no a sòru pa e sèn ei drenta kaha di gobièrnu. Na mei 2023 mi a splika kiko e maneho nobo di Ontvanger enkuanto opschoning di e belastingbestand ta kome i bebe i dikon esaki tabata nesesario. E tabata nesesario pasobra na momento ku a instalá Gabinete Pisas dos, Belastingdienst pa tres aña no tabata pone aanslag di omzetbelasting, inkomstenbelasting, loonbelasting, OZB. Tres aña largo. Skucha bon kiko mi ta bisa. Pa vários aña no tabata pone aanslag di OB, inkomstenbelasting, loonbelasting, OZB. Di mes kai gobierno ta bashí. Ta lógiko tòg? Si bo ta pone aanslag p'e nan paga. Tambe ta asina ku pa vários años Ontvanger no tabata manda aanmaning ni no tabata tuma kasi niun medida pa kobra e sènnan riba kaya. Esei ta durante gobernashon di Par, Man i Pen. Tambe ta asina ku e informashon den e fal di Ontvanger tabata inkorekto, vervuild, shushi. Por ehèmpel, e hende a paga belasting pero Ontvanger no a buk e pago korekto. Dus, Mayeye a kai paga su aanslag djespues ta por kobr'é atrobe. Awo e tur be wak si e tin e prueba ku el a paga paso si Mayeye a pèrdè e prueba e tin ku bolbe paga. Paso ora ku el a paga nan no a buke kita fo'i dje debe ku Mayeye tin. Nan a buke riba debe di bubu o nan a keda sin buke. Paso e administratie di Ontvanger no ta na òrdu. Tampoko ta tin un maneho transparente i no tabata trata tur hende igual, es desir tabata privilegiá sierto personanan. Nunka, pero skucha bon, nunka Ontvanger a publiká su maneho di kobransa. Ta dia ami a sinta Ontvanger a publiká e maneho pa promé bia. Asina einana henter Kòrsou sa ta bo e ki kondishon por yega na un areglo di pago. Ki ora Ontvanger ta stòi kobra bo? Kiko ta bo derecho i bo obligashon? Esei a wòrdu publiká pa promé bia. Ántes nos shownan ta hendenan ku tin kontakto di paden ta nan so tabata sa kiko ta e maneho di kobransa di Ontvanger. Es mas, trahadónan di Ontvanger e konta mi no ku nan mes no tabata sa ki ta e maneho di kobransa. Pasobra den Ontvanger mes ta algun trahadó tabata informá di e maneho. Pasobra e maneho ta sekreto. E maneho ta loke nos ta yama interno. Hende hende so sa. Anto nan so ora ei por hasi uso di e privilegio ei ku nan di konosimentu. Sobrá mayeye, el haña su aanslag, e tin bai ser un betalingsregeling paga fo'i su pensioen bes 75 florin pa luna. Sí, Minister, nos tin un interupshon di señora Pauletta. Señora Pauletta. Señor Presidente, Minister aki a cu e custumber di tira cos na laira sin ta basa riba ningun informacion. Nos por mira pa falta di documento awe den sala, pero Minister aki ta treciendo un cos basta serio dilanti. E Minister ta bisando cu Ontvanger ta comete fraude. Dus den cuadro di esey e pregunta na Minister ta, Señora Presidente, Kiko Minister a hasi? Dikon ainda señor Trona ta sinta riba su stul si aparentemente fraude ta wòrdu kometé den Ontvanger, señor Presidente? Señor Minister ta trahando ku un instituto fraudulento e ora ei? Danki, señora Pauletta. Minister Silvania ta kontestá señora Pauletta i despues sigui ku kontestanan. Danki, señora Presidente. Skucha ta un arte. Niun ora so mi no a usa e palabra fraude. Lokual si tabata sosodé ta ku tabata bai kobra hende pober un suma di plaka ku den hopi kaso no tabata kuadra ku realidat. Tabata hinka hopi tempu i kapasidat kual nos no tin den kobra mayeye. Anto esei tabatin komo rísiko ku e debenan dje piskánan gordo ta keda pará i djespé tempu nan verjaard dus bon por kobr'é mas. Ora mi a bira minister na yüli 2021, mi a bisa Ontvanger i e ondersteuningsteam ku ta yuda Ontvanger ku abusu mester stòp. Duela quien le duela. P'esei, un maneho nobo tabata esenshal pa Ontvanger por traha den aktualidat i trata tur hende igual. Mester a yega na un sistema ku ta brinda Belastingdienst e oportunidat pa por traha den aktualidat. Anto ku un mekanismo ku ta garantisá ku ta trata henter pueblo di Kòrsou igual. Riku, pober, hende pariba, hende pabou, hende ku bo ta gusta, ku ta sin gusta, tur tin derecho di mesun trato na Belastingdienst. Dus bo no tin mester bin vrij minister di Finansa of of ontvanger pa bo por keda kla. Pasobra esei tabata sosode antes. Pero laat mi keda te aki pa mi no sigui riba e tereno ei. Mester a yega na un sistema ta bisa transparente. E maneho nobo di Ontvanger ta duna prioridat na kobransa di impuesto no mas bieu ku sinku aña, di moda ku Ontvanger por keda kobra den aktualidat na lugá di enfoká riba impuestonan muchu mas bieu. Enfátikamente mi ta bolbe remarká ku esaki no ta enserá ku a duna eksonerashon. Nos no a duna kwijtschelding. Mi ta bolbe ripitié hinke bon den orea, nos no a duna eksonerashon, nos no a duna kwijtschelding. Loke nos hasi ta duna e oportunidat pa bo por sania bo debenan. Ora mi konta un ehèmpel pa bo komprondé kon un kompania por sania su debe pa asina e por haña un luf. Dor ku Ontvanger a keda sin kobra pa años, e debenan a akumulá. Dus riba e balans dje kompania bo ta mira ke debe un suma supstanshal. Ora doño dje kompania ei bai banko be tuma un fiansa pa e por drecha su edifisio, pa e por kumpra merkansia, banko ta mira riba e balans ku bo debe hopi sèn, banko ta keda sin fia e kompania sèn. Es mas, ora bo hasi un petishon pa un fiansa na banko, nan ta pidi e debiteurenkaart pa nan wak ta kiko ta tur e debenan ku tin habrí. Anto, e konsekuensia ta ku e kompania no ta haña e fiansa pa e por kumpra merkansia pa e por keda drai su negoshi. Awor ki nan, dor di e maneho pa sania debe, E doño dje kompania e saura e nan debe nan bieu di 2017 òf mas bieu no ta wòrdu kobrá, e debe nan di 2018 bin bin pa resiente, o si último sinku aña, si e tin ku paga. E tin ku ser un betalingsregeling pa paga esei. Anto e betalingsregeling konforme e maneho nobo di Ontvanger mester e kuenta ku su betalingscapaciteit, su forsa di pago. Anto e ta sera su regeling, e ta paga fiel i deboto kuater aña largu. Loke a keda habrí ke no a paga, tambe Ontvanger no ta hasi esfuerso pa kobr'el mas. Minister Silvania, nos tin un interupshon di señora McWilliam. Señora McWilliam. Minister por a djis paga e mic pa mi? Danki. Danki señora presidente. Mi kier a reacciona riba e expresion cu minister a indica awor y enfatisa riba dje cu no ta tin cancelacion di debenan bieu, cu no ta tin Ta mi ka mi trans ka mi ka mi sa traducia na papiamento of na hula na hulandes no ta tin kwijtschelding no ta tin kwijtschelding no ta tin cancelacion di debe pa loke ta trata impuesto. Señora presidente e ora mi pregunta ta kiko ta nifica mi tin un un post aki si señor Silvania di di 28 di januari di 2023 kaminda ta bisa ta cancela Tur debe bieu di impuesto di 2017, dieseis, 2015, 2014, etc. Esaki tambe ta konta pa OZB. Ke men, kiko nos tin komprondé, señor Silvania? Dis pa bo aklará loke bo ta bisa ku no ta tin kwijtschelding. Kiko bo ke men ku ta kanselá tur debe bieu? Bo tin un otro manera di tradusí esaki por ta den un otro woordenboek? Pasobra ami tin esaki. No ta ami bisa, señora presidente, p'esei hopi importante pa nos haña aclaracion con minister ta traduci esaki. Kwijtschelding, kiko ta? Danki, señora McWilliam. Minister Silvania. Danki, señora presidente, i danki, señora McWilliam, pa hasi mi pregunta ei. Ya mi por splika, anto mi ta spera e nannan ku awor sí mi splikashon ta mas duidelijk. E debenan a keda den e bukinan. Simplemente ontvanger no ta bai hasi un esfuerso pa kobra debenan di 2017, 2016, 1990, 1998, 2000. E debenan ei no ta bai hasi un esfuerso pa kobra nan, pero nan ta keda si den e buki. Mi ta kontinuá ora enanan. Ou dikon ontvanger no ta hasi esfuerso ei? Minister ta kontestando señora McWilliam ainda? Djis pa bisa. Sí, señora presidente, m'a kontest'el esei. Ok, e ora ei mi tin un interupshon di señor Osepa. Señor Osepa? Sí, danki señora presidente. E tog pa claridad riba e punto ey, mi ta mira e loke cu minister ta bisando, pero mi ta mira tambe e vonnis di corte, caminda corte ta bisa de niet formeerbare uitleg vatbare uitlatingen van de minister. Ya, anto den e vonnis ey, wes ta bisando cu Bo por basa riba e niet voor meerdere uitleg vatbare uitlatingen di minister. Bo mag afleiden dat ontvanger de onderhavige aanslagen niet meer kan en zal invorderen. Dus e ora basa riba esaki mi no ta comprende mas loke minister ta bisando cu e debenan tey y bo no por cobra nan, si ta eerste deelvraag. Dus ta parce cu mi cu no por cobra nan mas basa riba e vonnis aki. Anto mi ke pa minister dal un stap mas leu den un pregunta cu mi tin especificamente. Basa riba e pasashi aki den e vonnis, Minister ta consciente cu minister su handeling, handelswijze, por ta ta hasta strafbaar of e por ta un ambtsmisdrijf, pasobra ta wòrdu bisa komo si fuera ku e debenan t'ei. Pero e vònes ta bisa mi ku e debenan ei no t'ei mas, they are gone, nan no t'ei mas. Anto si ta asina ei, mi ta puntra mi mes ku e handeling ei ku asta e no ta strafbaar. Danki, señora presidente. Danki, señor Rosepa. Minister Silvania. Laga nos ban bek kiko tin den e richtlijnennan voor invordering. Den e richtlijnen voor invordering ta pone oredanan ku debe di 2017 òf mas bieu ku no ta bai kobr'é, pero tin tres eksepshon. Imaginá bo si e debe ta mas ku un mion. Oredanan anto si bo sa tambe ku e pagadó di belasting tin kosnan ku a pone beslag riba dje pa por haña e sèn, e ora e nan ontvanger por hasi su esfuerso pa bai kobra e sèn. Un otro eksepshon ta tambe pa e debenan bieu, mas bieu ku sinku aña, ta ora ku e sèn ta riba un derde rekening. Kiko ta un derde rekening? Ora un hende kumpra un kas e ta pasa akte na notario. Ta notario ta pone e sèn ei riba un derde rekening. E sumanan ei a kumulá bira miyones i ta tin notarionan ku no tabata manda e sèn di overdrachtsbelasting, OB, etcetera pa ontvanger. Anto ontvanger tambe, manera mi a menshoná, ta tin un Actitud hopi laks, dus cu no tabata haci gran esfuerso pa cobra e celnan na cierto heilige huizen. Tin notario ca baha muri keda cu miyones riba nan derde rekening sin cu nunca e celnan cay gobierno. Ta pesey tambe nan e richtlijnen bo tin un Uitzondering, P'e kasonan ei sumanan supstanshal, nos ke pa ontvanger hasi su esfuerso pa e sèn bin den kaha di gobièrnu. Di tres, dus ta tabatin diferente eksepshonnan riba e regla prinsipal kaminda ku ontvanger no ta bai hasi esfuerso pa kobra debenan mas bieu ku sinku aña. Awor laga mi splika no. Pasobra aki bo tin un maneho riba papel ku bo tin derechi ta kritiko pa ku e maneho ei. Pero promé ku ama sinta, un ta tini un maneho riba papel te pa bo por kritik'é. Ta skondí skondí ñe kos a tuma lugá. Esei ta e diferensia. Anto e realidat di e tempu ei tabata ku ñe hende no a kobra nan. Awor, dikon bo tin ku pone aksento ora di kobransa? Pasobra, tuma pidi informashon ayera, na Ontvanger ta traha dies komis, diesnuebe bakhouders, ocho trahadó ku ta atendé kobransa di partikulieren i tres teamleider. Dus en total tin kuarenta hende ku ta ku ta hasi trabou di kobransa. Bo sa kuantu kliente tin? Shei 30 mil. Ok. Bo ke splika mi? Señor Minister, disculpa. Nos tin un interrupcion mas di señora McWilliam. Mi ke recorda señora McWilliam cu esaki ta lastu interrupcion. Señora McWilliam. Danki, señora presidente. Sí, mi tin un pregunta, dos pregunta den mesun rosea pa minister. Minister ta bisa ku, sorry? E no ta kontestando ningun hende, si ta, nos ta mirando toch? E no ta kontestando ningun hende. Dal bai numa, señora. Sí. Por favor, laga señora McWilliam papia. Señora McWilliam? Laga nos laga señor McWilliam caba haci su pregunta, despues mi ta pasa palabra pa minister p'e caba di contesta señor Osepa y señora McWilliam. Señora McWilliam? Danki, señora presidente. Ta obviamente cu yun pregunta ku a wòrdu hasi dentro di si no ta bisa ta wòrdu kontestá, señor presidente. Pero tòg mi ke tòg bai atrobe loke minister trese dilanti ku anteriormente ta tin kosnan kuchi kuchi ku ta wòrdu reglá. Bou di minister no tin nada kuchi kuchi ku a wòrdu reglá. Nos a mira ku den medionan sosial ta skeiru ku lo mester eksonerá un kompania kasi dieseis mion di florin di debe di belasting. M'a komprendé ku ta kai no solamente di 2017 bai abou, sino despues. Esaki ta kuadra ku bèrdat, si òf no, señora presidente, atraves di bo persona? Anto ta ken a duna opdracht pa e kwijtscheldingennan anto? So mi ta completamente confundí. Mi ta kere ta hopi importante pa nos haña un contesta riba esei promé ku nos continuá pasobra minister ta contando mil y un historia pero e cos di mas importante di bisa ta Ken a duna opdracht pa e kwijtschelding, ken bo trae entre comillas, exoneracion di debenan, ainda nos no sa. Señor Presidente, graag mi ke sa si ta berdad loke ta sali den e medionan social cu mester a exonera un compania di seis miyon florin, cu por cierto cu ta un compania cu ta liga na e partido di minister. Danki, señor McWilliam. Mi ta duna palabra na Minister Silvania, despues mi tin un interupshon mas di señor Doran. Mi ta laga Minister kaba, anto kaba mi ta duna señor Doran. Minister. Danki, señora Presidente. Mi ta bolbe repetí, no a exonerá ningun debe. Mi ta spera awor si e kwartje a kai serka señora McWilliam ku el a komprondé ku nos no a eksonerá ningun debe di belasting. El a usa e palabra kuchi kuchi. Aw laga mi bai splika bo ta kon bosnan a atendé tempi bosnan ten ku bosnan den gobièrnu i kon ami a atendé. Fe ora E maneho di kobransa ta sekreto, esei ta kuchi kuchi. Pasobra nunka bo minister no a publiká e maneho ei. Dus ta kon Mayea por sa bo e ki kondishon e por sera un betalingsregeling. Señor Bo e ki Minister, papia kondishon via e sa ku ta papia via praktiká mi persona. onginbaarheden. Señor Minister Silvania, djes papia via mi persona, anto e ora ei tur hende ku tin ku risibí nan kontesta ta risibí nan kontesta. Bon? Si, tal bai numa. Lo mi papia via bo persona i lo mi ke pidi mi keurenan pa via di bo persona tambe pa e mensahe por yega hopi duidelijk serka señor McWilliam ku kuchi kuchi ta tuma lugá. Tempu ku su minister tabatin e kartera di finansa. Pasobra fe ora ku bo no publiká e maneho di kobransa, anto Renana e pueblo pagadó, e hende simpel eifó no sa boi ki kondishon e por yega na un areglo di pago, ki ora e por hay un redukshon, ki ora nan ta stòi kobr'é. E no sa esei. Anto nada, bo ta perhudik'é pasobra e pobe para duru eksigí su derechi pasobra e pober no sa kiko e regla di wega ta. Esei ta kuchi kuchi. Anto tempu, señor presidente, ku man tabatin e kartera di finansa, laga mi splika ku e kuchi kuchi a tuma lugá. Esnan ku ta finansiá partido polítiko ta bel nan minister, e ta yama hefe di ontvanger, anto e hefe di ontvanger ta bai seka e pober trahadó bis'é ku minister a yama. Asina e konan ta bai. Bo sa ora ama sinta no? Bo sa ora ama sinta? Ami, mi tabata sa kon Belastingdienst ta funshoná pasobra mi a traha hopi aña den e lugá ei. Ami no ta un eksperto mi ta. Un ta hende ku bin konsehá mi bisa mi, mi mes sa ki ta pasa den e lugá ei pa años. Mi konosé práktika ei. Kaminda e pober trahadó di ontvanger ta sinti un preshon pasobra e ta bezig ku un kaso pa e por kobra e sèn, anto tin ku bis'é, Ya, minister yama, wak ki bo por hasi òf ta kita e doshé fo'i dje. Esei ta loke ta pasa pa años den ontvanger. Demotivá e bon trahadónan di ontvanger. Pasobra bo hinka hopi tempu i energia. Awor bo ta bai pone beslagen den yamá bo bisa bo bia den. Òf indishu bo bai dor mas pasobra ya a disidí ke bo bai dor mas. Pero maya ya sinti duele pa yama p'e, pasobra maya ni kontakto, maya ta konta, maya ta hende. Entonces nan, señor presidente, maya si tin ku paga 75 florin di su penshun i bes te ora e kai paga tur su debe. Esei ta e kos inhustu. Minister a kabi kontestá? No, mi no a kabi kontestá. Ah, name un señal. Ora minister kaba, pa mi paso tin un interupshon mas. Bo. Just name un señal. Sí. Danki, señora presidente, pa oportunidat pa kaba di kontestá. Anto mi ke pidi no, honorabel miembro di parlamento, duna e nomber i e fam, no insinuá i tira kos den laira. Anto mi ta splika awo mi maneho. Pasobra ora bo tin un maneho transparente nifiká bo ta kuminsá publiká e maneho ei. Tur hende por les'é. Bo tin derechi ta krítiko, pero e ta na papel. I tur hende ora e nase ta nan derechi i nan obligashon, dus bo por bai ontvanger awe, bo ta bisa nan ku mi no por paga treshen florin pa luna, bo tin ku kalkulá mi forsa di pago. Bo tin ku tene kuenta ku mi tin ku kome, mi tin ku bebe, mi mester paga gasolin pa outo, mi tin yu pa kria, dus mi no por paga treshen florin pa luna. Anto nan tin kalkulá bo betalingscapaciteit, anto na final bo ta paga shen florin òf dos shen florin, pues esei ta loke bo paga pasobra bo tin ku kome i bebe. Anto bo sa tambe ora bo publiká e maneho ku bo tin kuater ai pa kai paga e debe ei. Dus nan por obliga bo pag'é den un aña òf dos aña. Bo ta para duru insistí pasobra den artíkulo tal i tal ta poné ku mi tin maksimal vier jaar pa ke paga mi debe. Esei bo ta fortifiká e posishon dje pagadó di belasting. Pasobra e sa su derechi, e por eksigí esei. Anto Renata, ora bo publica e maneho, rico y pober no mester bin mas seca minister di finansa. Nan no mester bay seca hefe di ontvanger. Nan ta trek een nummer, be para den rij na ontvanger, anto Renata pidi un betalingsregeling conforme e maneho. Anto companianan. ku tin debenan ku ta mas ku 50 mil, ora bo ta kalkulá e forsa di pago, ontvanger por laga Stichting bab hasi un invorderingsonderzoek. Ke signifiká? Bab ta bai den e buki dje kompania wak kuantu ta entradanan i e gastunan ku e kompania tin. Pasobra un kompania no, e tin ku paga hür, e tin ku paga trahadó, e tin ku kumpra merkansia, e tin gastunan ku e tin ku kumpli kuné pa e por tene porta habrí. Anto ora bo kaba di deskontá e gastunan ei, kiko ta sobra pa paga belasting? Esei ta betalingscapaciteit, e forsa ku bo tin pa paga. Pasobra bo paga belasting, anto keda sin paga trahadó. Nos ta bai. Dus ora enanan, Bob ta manda su accountant traha un rapport, anto e rapport ei ta e basis pa bisa ora enanan e compania aki e no por paga e seis miyon, ta dos miyon of ta tres miyon so e por paga, a e ta paga x montante tur luna. Fika bo tin hustifikashon ta kon bo a yega na un areglo di pago. Pasobra e areglo di pago no ta un fabor polítiko, pasobra bo no mester freinue den ontvanger pa bo hay un betalingsregeling ku ta benefisioso. No, tin reglanan ku ontvangst tene su mes pa e por yega na e suma ku e ta kobra bo. Dus en ta kochi kochi. Bo ta hasi bo petishon na ontvanger, ontvanger ta laga Stichting bab traha un rapòrt ku ta bin riba mesa, anto esei ta e basis pa bo haña un betalingsregeling mas suave. Es mas, tin kompania i un betalingsregeling ku nan no mester paga niun di e debenan ku tin habrí. Pasobra bo tin debe di último sinku aña habrí ainda kual ontvanger ta kobra. Ando mi ta duna un ehèmpel, un so. ABC Busbedrijf. Pa años gabinete kaminda e minister di man ta sinta ku ta tin e kartera no a sòru duna ABC Busbedrijf sufisiente fondo pa nan por manehá e kompania. Dus e kompania ei a keda basta años sin paga belasting. Trenanan. Debe 2017 i mas bieu nos no ta kobra, pero e debenan di ultimo sinku aña si nos ta kobra, pero ni esei nan por paga. Dus redanan, Stichting pap ta hasi un invorderingsonderzoek i na bini ku nan no tin niun forsa pa paga niun dechi. Ta awor bo ta komprendé kon mi maneho ta funshoná. ABC Busbedrijf hay un beschikking den dje ta pone, bo tin ku sòru pa kuater aña largu tur luna bo paga bo belasting di e luna ei fiel i deboto i despues di kuater aña e debe habrí di último sinku aña no ta kobr'el. Pasobra esei ta loke ta para den invorderingsrichtlijnen. Bo tin un debe di paga, bo ta paga e segun bo forsa, pero si bo no tin forsa bo no ta paga niun debchi, pero e debe no ta no ta wòrdu kanselá, no no, e ta keda para e nannan pasobra ta kuater aña largu bo tin ku paga fiel i deboto, pasobra tur luna abc mester paga trahadó, dus tur luna awor aki e tin ku sòru draag af loonbelasting i prima di seguro sosial. Ta ora e cumpli cuater aña, e debe nan bieu e nos no ta bay haci esfuerzo pa cobra nan mas. Esey ta mi maneho. Mi tin otro ehempel. Señor. Mi no a caba ainda, señora presidente. Ok, mantene- Permitimi. Basta mantene contesta cu mi ke dona. Ok, paso ora caba nos tin dos interrupcion mas, dis pa minister na altura. Awor mi ta bay atende Zeepost. Zeepost, señora presidente, tin un debe di binti miyon. Dikon? Pasobra e minister, señora presidente, su ta papia fia di bo. E minister di partido man ku ta tin e kartera di fidansa no a sòru. pa Post haña sufisiente fondo pa kubri su pèrdidanan, pasobra tin un tratado internashonal, nos mester tin servisio di post. Anto nos tur sa den tempu moderno, nos no ta manda karta di amor mas riba via post, awe ta mail, nos ta mail, app, nos ta app. Pero bo tin ku sòru pa tin e servisio di post. Bo tin trahadó, tin gastu. Anto den e palabrashon ku gobièrnu anterior a hasi i nunka no a kumpli ta ku e pèrdida di sei poste ku 5000 flori, 5 mion gobièrnu ta kubri ele. Pero gobièrnu nunka un presupuestá esei, gabinete anterior nunka un presupuestá esei, dus sei post no a haña esei ei. Dus tur esnan sei post a keda sin paga belasting te lega 20 mion. Awor aki nan, señora presidente, huntu ku mi kolega Cooper, el a aserká mi, nos a bis'é ta ku trona bo tin ku papia por e nan ontvanger pa por a yega na un areglo pa por verreken pasobra gobièrnu debe sei post, sei post debe belasting pa por verreken e suma aki. Dus ora ku mi bai Raad van Minister ku e stuk i e gobernador firma e landsbesluit, mi ta spera komprenshon di honorabel señora McWilliam. Danki, señora presidente. Danki, minister. Un petishon di mi banda pa parti di interupshon, si por kontestá kort maar krachtig. Ya e ora ei nos ainda tin ku kontestá e promé tanda. So, tin miembronan ku ta bai hasi interupshon, si hasié largu, nos no ta haña chèns pa sigui ku ministernan su kontesta den promé tanda. Dus kort maar krachtig, ya tur hende ta haña chèns. Señor Cruz, interupshon. Señor Cruz. Danki, señor presidente. Dis un dis mi dobbel pregunta, mi pregunta. Segun mi señor Osepa no recibi contesta riba su pregunta. Mi ta willing pa mi warda cu mi pregunta pa señor Osepa recibi contesta riba su contesta, mi ta haci mi pregunta. Interruptie ta na e Sí. minister. Awor Pero como mi ta bisa, mi ta bisa mi pregunta. Ok, na e Of mi ta momento pidi ora ei, entre otro, pa e contesta señor Osepa, cu laat su interruptie. Esey mi ta puntra awor aki. Ok, si tin un pregunta. Anto awor aki mi pregunta mes tambe ta awor aki mi comprende algo so minister lo ta bisa cu no ta kwijtschelding, no ta kwijtschelding tur eseynan. Pero mi comprende, no? So mi ta corre cu minister a toen de tijd riba Facebook le bisa tur hende bai busca bo debiteurenkaart na ontvanger. Pa mi comprende ora e personanan ei bai busca een debiteurenkaart, no? Kiko tin skibi riba dje? Tin skibi montante debe, pero nos no lo cobra mas, of bo ta haña e debiteurenkaart cu e montante ei no te? Pa dus pa nos por comprende, no? Ora minister bisa no tin kwijtschelding, pero toch ora un hende debiteurenkaart, si e ta mustra kwijtschelding si of no. Dus pa nos por comprende tur por comprende kiko nos ta papiando di dje akinan. Zeta uno, anto dos tambe minister lo ta bisa cu ta temporada ante. Ah, bon, claro, ok, bon. Sí, señor Cruz tin mas interupshon, ke men por hasi mas interupshon. Minister Silvania? Danki, señora presidente. E interupshon ta nesesario sí pa mi por kontestá e pregunta ku tur asina e momento ei. I tin pregunta, no, ku mester splika bon pa tur hende por komprondé i mi ta ripará tambe ku te ainda serka sierto honorabel miembronan di parlamento e mensahe no a yega, pasobra ora ku mi bisa ku no tin eksonerashon, nan ta sigui puntra mi di eksonerashon. Dus nifiká ku mi tuma mi tempu pa bolbe splika pa por fin nan lo por komprondé. Pa loke ta e pregunta ku señor Cruz a hasi, kiko tin riba e debiteurenkaart? Riba e debiteurenkaart bo ta mira e debenan di e último 5 añanan kual ontvanger aktivamente lo bai su esfuerso pa kobra. E ta importante pa e pagadó di belasting pero tambe pa e trahadónan di Belastingdienst pasobra nan tambe sa ora e nara esaki te kuen e debenan ku tin habrí kual nan mester hasi un máksimo esfuerso pa esei treda den kara di gobièrnu. Nos ta papia kinana di debenan resiente. Dus nos ta papia di un kompania ku na yanüari no a hasi aangifte di OB, el a hasi su aanslag. Dus ora e nanan ta e dor ku e debe ta hopi yòn, e chèns ta hopi grandi ku por kobra e sèn. Dor e dan e maneho ta ku bo ta hinka tur bo tempu i energia pa kobra debenan resiente, señora Presidente. Danki. Bo tin inter. Señor Cruz tin mas? Si e minister no a contesta, ami no, wak, coleganan, ami no por bisa ta kiko e minister tin cu contesta si of no. Te minister tin su dossier, dus si bo sinti cu e minister no a contesta, tin mas interruptie, anto bo ta bisa e minister no a contesta. Dus, señor Cruz ta indicando cu minister no a contesta, mi no, ami no por haci nada pa cu esey. Señor Duran. Danki, señor presidente. Ami ta comprende pari colega den e sala aki. Nan mes ta organisa fiesta, nan mes ta toca, nan mes ta baila, nan mes ta bende cos den cushina, nan mes ta para den bar tambe. Den prome instante a bisa, minister su palabranan ta bashi, e ta contestando nada. Ora el a tuma awor su tempo pa e contesta, tambe nan body language ta di reclama cu minister ta contesta alto. Kico bosnan ke anto? Hermano sa. Dios dado un momento e tin ku kabi kontestá bèrdat pa boso por komprondé. E pregunta, señor Durán, tin un pregunta. Mi no tin pregunta, señor presidente. Mi ta djis remarká esaki pasobra m'a mira ku e ta birando, si, e ta birando dimas. Mi pregunta na minister ta, minister komo ta e aktitut aki? Esei ta mi pregunta, pero en todo kaso nos koleganan, boso no por keda riba e asuntu aki kaminda bosnan Body language ta bisa ke ta kontestá largu, anto e ta kontestá largu, anto awe bo sta mes a pidi pa e sigui kontestá. Ta komportá, ban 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 serio ke kos asi. Esei ta mi pregunta minister, ki ta minister su opinion riba e akto aki? Na mi djis prome ku nos sigui koleganan, mi sa ku e parti di interupshon ta un regla nobo den e reglamento di òrdu. Mi a papia algun bia kaba ku e presidente di Werkwijze ku tin ku bai sinta atrobe pa analisá tantu e vragenuur i e interupshon. Enton mi ta kere mirando ku nos tin ku evaluá esaki, mirando ku ora nos ta Sí, mirando ku tin diferente remarkenan ora di interupshon, mi ta urgi e presidente di Werkwijze pa por fabor sinta huntu ku e komishon pa evaluá e parti di interupshon aki pa e miembronan ku kisas no sa e parti di interupshon. Laga mi les'é un ratu pa boso, anto mi no mester ta esun ku tin ku keda kòrda tur hende kiko tin ku hasi òf no. Mi ta lesa artíkulo shete seis ku ta bisa, Geen spreker mag in zijn of haar rede gestoord worden tenzij hij of zij aan het naleven van het reglement herinnerd moet worden dan wel sprake is van een interruptie. Nummer dos, De voorzitter kan interruptie toelaten, deze dienen te bestaan uit korte opmerkingen of vragen zonder inleiding. Voor elk agendapunt kan de voorzitter maximaal drie interrupties per lid toelaten. Mi ke bisa tambe ku interruptienan ta pa e persona ku ta papiando, sea e minister òf e miembronan, dus e no por tin un interruptie na e na mi persona òf esun ku ta sinta aki na nan. Dus mi ke bole enfatisá korte opmerkingen òf vragen zonder inleiding. Bon, minister. Danki, señora presidente. Pa kontestá e pregunta ku señor Duran ta hasi, bo ta sinti e ansha di morto serka oposishon. Nos ta laga e tera. Pasobra mi ta basha mas salu riba e herida. Pasobra e pueblo aki ta sostené e kabinete aki. Nan ta sostené MFK, nan ta sostené Nacional. Pasobra nos tin un bon trabou ta hasi i bo ta sintié ora bo ta den e pueblo. Anto e ansha di morto ei ta pone ku nan ta keda interumpí te bira loko. Pero permití mi kontinuá, pasobra mi tin un kaba ku mi disertashon pa mi por kontestá e preguntanan di promé tanda, pa asina den e di dos tanda e honorabel miembro di Parlamento por hasi nan pregunta. Promé ku minister kontinuá, tin un interupshon mas di señor Osepa. Minister por djis paga e mic pa mi? Danki. Danki, señora presidente. Señora presidente, e forma ku nos ta atendiendo e reunion aki ta kansa mi enormemente. Mi no ta sinti e seriedat nesesario pa un reunion importante manera esaki. Pero e pregunta ku mi tin ta esaki, Artikel 25 lid 4 di Landsverordening Financieel Beheer ta bisa ku kwijtschelding of in oneerbaar verklaren van burgerlijke vorderingen riba un miljoen mester bin Parlamento. Mester bin Parlamento. Ta einan nos ta e representantenan di pueblo. Sumanan mas grandi ke esei mester bin aki den. Kiko ta paso e kosnan ku nos ta papia i hasi wega kuné i hari i tira palabra ta kosnan strafbaar. Nan ta ku hende sera. Bosnan ta hasiendo wega ku kos serio. Di tur manera kiko ta minister su reflekshon riba artikel 25 lid 4 di Landsverordening Financieel Beheer. Mi ta bolbe ripití, mi ta anunsi'é un bia mas, bosnan ta hasiendo wega ku kos serio, paso ta parse mi ku ta tin sprake di un ambtsmisdrijf akinan. Por ta mi no tin rason, pero p'esei mi ta lèg e voor kiko ta minister su refleho riba e e punto aki. Danki, Danki, señora señor Presidente. Osepa. Señor Minister. Señora Presidente, manera bo a menshoná, ta mi ta kere ta nesesario pa evaluá e e prosedura di interupsi i hasimentu di pregunta, pasobra e pregunta ku señor Osepa aki ta hasiendo awor aki a wòrdu hasí den e promé tanda, ainda mi no a oportunidat pa kontestá e pregunta ei. Anto ora mi ta bezig wòrdu kinana ku mi disertashon, mi ta wòrdu interumpí pa algu ku mi ta bai splika ora ku mi ta kontestá e pregunta di promé tanda. Hopi hende a spera ku e entrada di impuesto lo a baha pa motibu di e maneho nobo. Mi ke aklará i suprayá ku for di momentu ku a ahustá e maneho di kobransa na yanüari 2023, e entrada di impuesto i primanan soshal nunka tabata asina haltu. Mi ta bisa esei ku masha orguyo. E aumento di entrada di belasting ku a kuminsá for di e momento ku mi a asumí mi funshon na yüni 2021, ku ta enfoká riba aumento di kumplimentu di impuesto i mehorashon di e kalidat di servisio ku Belastingdienst ta brinda na nan klientenan, ainda ta produsí resultadonan palpabel. Pa ilustrá esaki, mi a duna Griffie ter inzage un dokumento ku ta presentá e entradanan durante di e promé lunanan di aña 2018 te ku awor. Vários parlamentario a puntra pa dokumentonan interno ku mi no por kompartí. Pa motibo di privacidad, tin documento cu entre otro nomber di politiconan, nan famia, nan negoshi, hasta partido politico cu tin debe cuantioso di impuesto. Riba Facebook documentonan interno ta skeiru. Pero por fabor no sigui busca mi lenga pa mi boca no slip. Awe mi no bebe remedi, señora Presidente. Mi ta ripiti palabra di mi lider. No purba hinca mi den tentacion. Tambe tin dokumentonan ku tin e strategia di kobransa di ontvanger ku no por wòrdu divulgá. Manera mi a indiká na vários okashon kaba, e entrada di impuesto na 2022, e aña despues di covid, ya tabata mas haltu ku entrada di 2019. Na 2019, señora Presidente, ainda Kòrsou ta tin entrada di Isla. Loonbelasting e tempu ei di ku ta bini di Isla tabata 17.5 mion. I nos a tin offshore tambe ku ta paga den 2019 47.5 mion. I nos tur sa ku nos offshore a kai muri kaba na nada. Pues, apesar di e 65 mion di entrada di impuesto ku a kai afó kompará ku 2019, tòg a realisá un entrada mas haltu na 2022. Dus e kabinete aki tin algu bon ta hasi, sí. Magina bo ku tempu ku par man penta den gobierno na e añanan ke debe nan a wòrdu hasi, nan a kobra e sèn ei. Bo sa kuantu sèn lo den kai gobierno? Lo ta tin mester a fia tres, kuater milyard na Hulanda. Pero ya, par man pen un ta sòru pa kobra e sèn. Nan lo ta hinka pueblo di Kòrsou den debe. Naturalmente, tabatin krítikonan ku a komentá for di e promé dia ku e logronan di e Compliance Project lo tin solamente efekto riba término kòrtiku. Oposishon a fiesta, señora Presidente, ku e advis di CFT. CFT a skibi vários bia ku e kresementu di entrada di impuesto ta kobransa di belasting atrasá i ku entrada haltu lo baha atrobe despues di un periodo kòrtiku. Ku otro palabra, CFT ta bisa, entradanan èkstra di belasting ta temporal. Na tur e krítikonan aki lo mi ke bisa, Boso tabata robes! Asta CFT a kambia di pensamentu i nan a realisá i nan a skipié tambe ku entradanan ta struktural. 2022, 2023, 2024, tur luna nos ta kiba record. Es mas, 2022, 2023 ta pa prome be tin un begrotingsoverschot. Paso tempo cu Gijsbertha ta minister di finansa ta begrotingstekort so ta tin, dus cen ta yega pa cubri nos gastunan. Den e promé mitar di 2023, entrada di impuesto i primanan soshal tabata 45.2 mion florin mas haltu ku na 2022, dus un oumento di 4.2%. Pues, apesar di e kambio di maneho di kobransa na yanüari 2023, e oumento di entrada a kontinuá na 2023. Pa henter 2023, entrada di impuesto tabata 36.6 mion florin, dus un 2.9% mas haltu ku lokual a presupuestá, i entradanan di primanan soshal tabata, skucha bon, 39.4 mion mas haltu ku loke nos a presupuestá. Dus un oumento di 5.1%. Pues, un surplus, mi ta bisa ku orguyo, di 76 mion florin. Un surplus di 76 mion florin, mas haltu ku loke nos a presupuestá. Ta bon pa menshoná ku mi ta bolbe ripitié, pasobra mi ta ripará dor di tantu interupsie mensahe ta yega, mi ta bolbe ripití ku pais Kòrsou na 2022, 2023 a realisá un surplus riba su gewone dienst, es desir pa dos aña konsekutivo. Tambe na 2024. Nos ta mira un aumento adishonal di entrada di impuesto di 45.5 mion, dus un aumento di 6.5% durante promé seis lunanan kompará ku 2023. Den entradanan di primanan soshal nos ta mira un aumento di, skucha bon, 39.2 mion, osea 9.4% mas ku na 2023. Dor di entre otro e kobransa rèkòrt di primanan soshal, SVB a sera e schommelfonds di 2023 ku un saldo positivo. Esaki a pone ku pais no mester paga niun kontribushon adishonal pa e schommelfonds den 2023. Esaki ta konta tambe pa 2024. Mi ke rekordá Parlamento ku ora a instalá Gabinete Pisas dos, e pronóstiko di Schommelfonds tabata unu sumamente negativo. Pues, awe amigu i enemigu mester duna boka ku e gabinete aki ta siendo lokual hopi no verwagt. Pueblo, danki pa sigui konfia den nos, pasobra nos ta un gabinete uní. Huntu nos ta sigui hiba nos dushi pais dilanti. Pues, definitivamente por bisa ku e resultadonan positivo di e proyekto di compliance ta struktural i CFT tambe a atmití. Tantu aki ta un algu maravioso. Konseho ku bo haña, bo no ta obligá na siguié. Si bo tin argumento di peso, bo tin mag di tuma otro desishon. Pasobra un konseho bo a haña, un ta opdracht bo a haña. Anto mi haña rason. Pasobra CFT mes no tabata kere den e proyekto di compliance ku lo bai generá entradanan struktural dus aña den aña afó mas haltu. Nan a kere bo no deskuento e ta kore bin paga dus ta eenmalig bo tin un oumento di entrada. No, ma e rason. Tu bo sa kiko mi ta lamentá? E miembronan di oposishon, Kirigori, Sra. Presidente, McWilliam, ta usa e advis di CFT bate mi kuné. Pasobra e kos ta ku nan mes no sa miho. Pasobra bo no ta eksperto di un materia no, bo ta ripití manera lora so. Anto p'esnan ku ta menshoná si mi a hasi akto strafbar, la mi kontestá bo lo sigiente, Niun hues, niun ministerio públiko no a informá mi ku mi a hasi algu strafbar. E kantidat di empresarionan ku ta paga OB pa luna a oumentá di 4100 na yüli 2021 te na mas o ménos 6000 n'e momentu aki. Un oumento di kasi 50%. Pues, na 2024 kasi 2000 empresario adishonal ta pagando nan OB mensualmente kompará ku na 2021. E tendensia aki a kontinuá sin interupshon asta despues di e kambio di e maneho di kobransa na yanüari 2023. E mesun tendensia aki ta visibel en kuanto loonbelasting i primanan soshal. Na yüli 2021, alrededor di 2600 dunadó di trabou tabata paga loonbelasting i prima di seguro soshal. Na 2024 esaki ta alrededor di 3300. Un oumento di mas ku 25%. I e oumento aki ta kontinuá. Mi a entregá na Griffie un dokumento ku ta demostrá esakinan ter inzage. Pues, un bia mas, nos ta mira ku esfuersonan pa oumentá e kumplimentu ku impuesto di parti di Servisio di Impuesto, Stichting pap, i Douane ta duna su frutanan. Tempu ku par man pen tabata den gobièrnu, nunka tabatin sèn pa hasi nada pa pueblo. Awo si tin sèn. Awo si tin sèn! Ta importante menshoná kiko gobièrnu aki a logra ku entrada adishonal den último añanan. Un gran parti di esaki a benefisiá komunidat direktamente bèk. Por ehèmpel, despues di hopi aña a subi e supsidio di fundashonnan pa asina nan por hasi mas tantu kos pa nos pueblo. A kumpra tres ambulans nobo. Ora ku kolega Pauletta ta kore mi tras pasobra ambulansnan kada be ta daña, Bo i yanga tambe. El a lubida di corda dicon bosnan mesun cumpra e ambulans tempo cu bosnan ta den gobernacion. Pasobra di un dia pa otro e ambulans a bira bieu ke ta daña tur dia. Pasobra a usa e sèn pa otro kos. Anto nan dau sobra sèn pa por a kumpra ambulans. Pero ami si a pone sèn, anto a sòru pa su aanbesteding segun prosedura, anto a kumpra tres ambulans nobo. I no second hand, si. So nos no ta nan. E promé bus di djente ta bira operashonal entrante sèptèmber awo. Ainda tin dos bus di djente na kaminda. Playanan haña facelifting, polis i duanero naña outo i ekiponan nobo pa asina nan por traha mas efektivamente. Kanchanan deportivo a wòrdu drechá. Ta p'esei ora nos bai den bario nos ta risibí ku man habrí, pasobra nan sa ku nos ta biba ku pueblo. A implementá e trayekto di dosent van A naar B. Bo sa kuantu aña e dosentenan ta warda riba nan oumento di salaris? Minister van Heydoorn si a realis'é. El a realis'é pasobra nos a tin fondo adishonal pa por a kumpli ku debenan bieu di años, debenan ku tempu ku par mantenta den gobièrnu, nan no a kumpli ku e dosentenan. Nos a implementá un bahada di tarifa di winstbelasting pa ganashi te ku 500.000. Tin un proposishon di lei pa baha tarifanan di inkomstenbelasting i loonbelasting di moda ku un hende por keda ku mas sèn den su saku fin luna. Pasobra ora nos a kampañá, nos a primintí ku nos te baha tarifanan di loonbelasting i inkomstenbelasting. Dus nos a traha e lei tambe, e lei ta na WJZ, ta kana su kamindanan pa e por yega Parlamento. Mi ta spera ora ku e lei yega Parlamento, nos por haña sosten tambe di Parlamento. Ademas di esaki, hopi ainda lo ta kòrda riba e San Antonio, ta mi santo deboto, ku na 2022 ámtenarnan, dosentenan i empleadonan di institutonan supsidiá a haña. E San Antonio mester a kompensá parsialmente entrega di un parti di entrada ku tabata un kondishon pa e sosten di likides ku Hulanda a otorgá na Kòrsou durante e periodo di Covid. Hopi instituto di kuido tambe a risibí supsidio adishonal pa hasi invershonnan pa kua nunka tabatin sèn disponibel tempu di par man i pen. Nos a kòrda? Tempu ku nan ta den gobièrnu nunka ta tin sèn pa pueblo. Dikon ta tin sèn? Pasobra bon kobra balastenan ku tin riba kaya. Ta wowo ta reclama bisa, Minister, bo por a cobre cen pa salba Enya, bo por a cobre cen pa asfalta. No, bo por a cobre fo'i dies ai pasa, binti ai pasa. Pero ta awor cu nos a sinta, nos a cay añe buraco, cay gobierno blo bashi, pero nos ta haci un diferencia. Colega Cooper ta sinta aki, e ta asfalta caya loco lobo pariba pa bou. Nos a sòru pa e por haña sinkuenta mion pa asfaltá kaya. Esaki ta djis e komienso. Pasobra nos si no ta nan. Pasobra e kaya ku bo tin binti aña ta warda pa nan asfalt'é, Cooper si asfalt'é. Dus te ansha di morto ta pone tur e interupsi na kidenan. Ambtenarennan a risibi aña pasá den desèmber indexering. Anto kòrda ku e aña aki desèmber tambe nan tin un kobon ta haña. Tuma bo nota di esei pasobra Konseho di Minister a tuma e desishon aña pasá ku nan tambe ta haña un bon boká e aña aki, desèmber. Pasobra nos no ta nan, nos ta duna bèk na komunidat. E sènan di belasting nos no ta tene nan pa nos, pa nos amigu, nos famianan. Nos ta dun'é bèk na komunidat. Ta p'esei nos no mester kampañá, pasobra e pueblo sa kaba ki nos hasi p'e. Debí n'e entrada mas haltu di primanan soshal, a eliminá parsialmente e reformanan di seguro soshal i e redukshon di e pakete di kuido di seguro básiko ku par man pen a palabrá ku Hulanda. So nan a palabrá ku Hulanda pa kòrta den kuido. Pero dor ku nos tin mas entrada, nos no a sigui ku e proseso di kòrta den kuido. Pasobra ya. E pakete ta sober kaba. Finalmente den ultimo lunanan tur hende por a nota nos kaya na asfalta. No tin mas na kaminda. Si bo ke pa na asfalta bo kaya, manda un message via Facebook pa Cooper. E ta pone riba e lista. Riba mi proposishon, Konseho di Minister a bai di akuerdo dia 24 di ougùstùs di 2022 pa introdusí un tax credit pa tur bon pagadó di belasting. Pronto lo mi bin Parlamento cu un aanschrijving pa di e concepto di ley pa por introduci tax credit. Esaki ta encera cu tur pagador di impuesto ta haña un suma di 2500 disponibel riba nan debiteurenkaart, scucha bon, señor Cruz. Nan ta haña un suma di 2500 florin disponibel riba nan debiteurenkaart ku nan por usa pa verreken debenan habrí te na un montante di 2500. Dus por usa e sèn aki pa verrekend por ehèmpel bo aanslag di OZB, erfpacht, afvalstoffenbelasting etc. 45.524 hende tin un debe di ménos ku 2.500. Ya ontvanger ta stop di kore tras di e señora ku ta traha na ABC Busbedrijf pa un debe di mil florin. So a bishita ABC busbedrijf e pober yora serka mi, nan ta kore su tras, e tin ku sera betalingsregeling, nan ta kobr'é nobenta elu, pero e no por paga nobenta, bintisinku so e por, e tin yu pa kria, etsetera. Abuso! Bo ta tormentá un pober shon pa mil heldu. Ta pa ontvanger stòp di manda aanmaning pa un debe di shen florin. E pober señora ku ta parti kòfi na Fòrte a bin serka mi tur hanchá pasobra wela aanmaning ke tin ku paga anto e di shen florin. I awor kende pobre ta? Tur e dana e tax credit ta skapa tur e nan ku tin pobernan einan e nan humilde ku nan debe chikitu tur e nan ontvanger e nan no ta nan no ta bai kobra e suma chikitu ei. Anto esnan so bo a bira si pero m'a paga tur mi belasting ta inhusto ku e nan ta haya credit descuento mi sa kuantu koma tama o. Pero bon, tax credit ta koha tambe pa e aanslag ku bo ta haña 2026 òf 2027. Mi ta ripití, tin un raadsbesluit positivo tokante esaki. Pasobra dia Raad a bai di akuerdo pa hasi un limpiesa den e filenan di ontvanger, Raad a bai di akuerdo tambe ku tax credit. Mi ta spera ku dia mi bin ku e aanschrijving Parlamento mi por konta ku bosnan sosten. Na 2022, mas ku 61 mion florin a bai na pago di restitutsi. 61 mion florin a bai bèk den ekonomia pasobra nos a sòru pa paga restitutsi. Ante e suma ei ta dòbel di e kantidat ku a paga na 2021. Esaki ta restitutsi ta sen ku siudadanonan tin años ta warda, años! Na 2023 ta un suma di kasi 43 mion, loke ta signifikativamente mas haltu ku normal a bai na pago di restitutsi. Es desir, ku na 2023, e aña den kua a kambia maneho di kobransa, a paga mas restitutsi ku loke normalmente nos a paga. Sinembargo, tòg nos a realisá un surplus riba nos presupuesto. Dus, hinka bek 43 mion den komunidat, ainda sobra sèn den kai gobièrnu pa bo tin un surplus. Mi a duna Grefi un dokumento ter inzage ku ta duna bista di e pago di restitutsi di 2019 te ku yüni 2024. Esaki ta djis algun ehèmpel di e manera ku ta hasi uso di entradanan adishonal na interes di pagadó di belasting. Pasobra si gobièrnu no tin sèn den kaha e no por paga restitutsi. Pues, pa resumí en korto, nos por mira ku mi maneho ku ta enserá pa tur hende paga nan parti ta funshoná. I no solamente pa término korto, sino pa mas ku tres ai kaba. Mi kolega Cooper den sala awe, pero mi tin algu speshal p'e, e no tabata sa. Lokual mi ke yuda pusha awor ta pa baha e lista di espera largu ku tin na FKP. Minister Cooper i Minister Larmonie ta hasiendo tur esfuerso pa laga FKP traha kasnan soshal, pero e lista di espera di FKP ta hopi largu. Nos hendenan tin mester di kas pagabel. Anto mi a kuminsá hasi ehersisionan nesesario pa mi por bai yuda den esaki. Honorabel Presidente di Parlamento, konta ku e ánimo p'e proyekto Mi Kas Awor. Koleganan kòrda ku den sala no por bati man, hè. Laga nos mantené e emoshonnan. Si Minister. Sa ku ami komo Minister di Finansa lo ke aportá pa mi pueblo por bira doño di un kas. Lo mi proponé pa duna FKP eksonerashon di impuesto, uhum, ora importá òf kumpra riba merkado lokal material di konstrukshon. Esei ta baha e gastunan pa traha kasnan soshal pa pueblo. Esei lo pone ku FKP por traha mas kas ku e mesun budget. Pasobra si FKP sigui asin'aki, ni aki sinkuenta ai nan no por baha e lista di espera di kasi 9000 hende. Ami ta kere den implementá maneho pa solushoná problema. P'esei, pronto mi ke entregá un aanschrijving, inkluyendo e kambionan ku tin ku hasi pa ku e fasilidat di impuesto pa bibienda soshal. Mi ta spera ku na momento ku mi presentá e aanschrijving, inkluyendo e landsverordening, concept landsverordening, mi ta en sosten di Parlamento. Pueblo ta pidiendo na bos haltu, Mi ke mi kas awo! Na yanüari 2023 mi a agregá algun kondishon n'e kambio di e maneho di kobransa proponé pa Ontvanger. Entre otro e kondishon ku e retrasonan den kobransa lo no oumentá atrobe. Relashoná ku esaki tin diferente medida ku a tuma. Ta importante pa Ontvanger Inspectie keda traha den aktualidat pa loke ta trata sakamentu di aanslagennan i kobransa di esaki. For di momento ku mi asumí mi funshon na 2021, ya a eliminá hopi retraso, speshalmente pa loke ta trata sakamentu di aanslagennan. Pero ainda nos no ta kaminda nos mester ta. Tur kuartal mi ta risibí informashon tokante progreso den e realisashon di e metanan ku a wòrdu akordá riba e area aki via di e rapòrt di maneho di servisio di impuesto. Den kuadro di e transparensia ku mi ta boga p'e, tur hende por tuma nota di e rapòrt di maneho riba www.belastingdienst.cw. Ademas, a hasi diferente kambio, partikularmente pa loke ta trata e kobransa di impuesto atrasá pa asina oumentá efektividat. Un análisis ku Servisio di Impuesto a hasi na 2023 ta mustra ku kasi 95 por shento di entrada di impuesto i di primanan soshal ta bini di empresarionan i solamente 5 por shento di partikulir. Dus, gran parti di e sèn ku tin ku drenta tur luna ta bin di negoshi. Dus, Ontvanger mester hinka su tempu i energia pa kore kobra e negoshinan, empresarionan, pa e sèn por drenta kai gobièrnu. Si bo pèrdè bo tempu bai trai mayeye pa sinku sheu florin, mil florin, bo ta fout bezig. Bo ta pluma mayaya pa mil florin. Ku mil florin no esei no ta yega pa nada den kai gobierno. E no ta yega ni sikiera pa kumpra papel i wc. Pero mayaya si a keda tur pluma, tur frustra pasobra bo por kome, bo por bebe pasobra mil florin pa hende pober ta hopi sèn. E kalidat di debenan total fiskal ta konsistí pa 60%. Mi a entregá na Grefi un dokumento ku ta ku informashon nesesario pa e tema aki. Pues ta dediká un kalidat di tempu relativamente grandi na e grupo di klientenan partikulir ku en general ta aportá relativamente poko. Pasobra hopi kliente partikulir pero e suma ku nan debe, manera menshoná, ta ménos ku 2500. Pero pa. Bubu ku su trùk ku ta ala grijs, un debe di 2500 hopi sempe pasobra hende pober e ta. Un hende ku ta gana minimumloon haña su aanslag di OZP 500 florin ta hopi sempe. Pero bo ta hinka bo tempu energia kobra nan, pero ku 500 florin bo no por hasi nada. Mes ku esnan ku debe milionario ta sali free. Ta p'esei kai gobierno ta bashí tempu ku man par penta den gobierno. A bases di análisis aki a disidí entrante un di òktober 2023 di pone e kobransa di klientenan partikulir ku un debe di impuesto di ménos ku 10,000 florin bou di maneho di un tim separá di nuebe trahadó. Esaki a redusí e portafolio total di klientenan di e bintinuebe sobrá kobradónan den e departamento di impuesto pa nan por dediká nan temporenan na kobra klientenan zakelijk, dus negoshi. Pa ma yeye, to ma yeye, kòrda ku ma yeye ta mi defuntu mama. Mi no ta lubidá e nan pobernan, e nan humildenan ku semper a vota pa MFK. Ta nan ta garantisá nos nos sinku asiento den tempu bon i den tempu malu. Mi no ta lubidá nan ora mi bin ku maneho. Anto pa mayeye, pa perul traiseru, nos tin esaki. E hende pober ku su ta kobra minimumloon, penshon i behes, onderstand, job e ta kue, su sèn ta hopi ta ménos hopi abou. E hende ei por hasi un aplikashon pa e no tin mester paga OZB i e no tin mester paga pa kue shushi, e 35 florin no mester paga. Shownan bai riba e website di Belastingdienst, ta belastingdienst.cw, tin un formulario yen'é i manda bo petishon. Pa asina bo no tin mester paga belasting. Claro cu tin condicion, lesa nan bo riba e website, bel tambe nos klantenservice, pasobra tin un liña di telefon cu ta por nada, bel haci bo pregunta, pero aplica pa loke bo tin derechi riba dje, pasobra nos a crea special pa abo, pasobra nos sa cu pa abo e 35 florin ey ta hopi cen. Kòrda, ma yeye ta mi mama. No lubidá nunka. El a muri, dus pa bon kere ku e tambe tin ku skapa di belasting. Naturalmente ta remarkabel pa menshoná ku dor di e kambio di e maneho di kobransa di ontvanger a stòp di kobra aktivamente 50% di e debenan bieu habrí, dus e debe di 2017 i mas bieu. I ku esaki no tin práktikamente ningun efekto negativo riba entrada di impuesto i primanan soshal. Esaki ta duna un indikashon di e kontaminashon di archivo di kobransa. Den otro palabra, kon real e aanslagennan ku a imponé ta i kiko ta e probabilidat di kobransa. Tambe ta trese duda riba e efektividat di e maneho di e proseso di kobransa. Kon ta posibel ku debenan di miyones ta keda habrí pa asina tantu tempu òf ku empresarionan tin biaha ta keda sin paga impuesto i prima di seguro soshal pa años sin un intervenshon efektivo di Ofisina di Impuesto? E rapòrtnan di kòntròlnan interno emití pa SOB komo resultado di e kòntròlnan riba e efektividat di e proseso di kobransa a ilustrá un imágen. Desepshonante. Pa resumí, den su totalidat, tin un falta di maneho den e proseso di kobransa. Entretantu, Ofisina di Impuesto a elaborá un plan di mehorashon riba kua mi a reakshoná por eskrito via di un karta. E aktitut reaktivo aktual di Ofisina di Impuesto pa resolvé e problemanan identifiká mester kambia pa un aktitut proaktivo pa evitá problemanan, pa evitá ku debe ta sigui kumulá. Mensualmente nos tin un reunion pa diskutí progreso i e desafionan. Pa logra un proseso di kobransa mas efektivo, a introdusí aña pasá e asina yamá dashboardnan personal pa tur kobradó i deurwaarder. Pa medio di e dashboardnan aki, empleadonan tin un bista di e portafolio di nan klientenan, nan kantidat di trabou i produkshon realisá. E dashboardnan ta fasilitá tambe pa mira kua kliente tin retraso den nan areglo di pago i ken ta e debedónan di impuesto mas grandi. Tambe por mira kua kliente komersial no ta kumpli ku nan obligashonnan mensual di deklarashon i pago di OB i loonbelasting. Pues, e ta duna direkshon di e trabounan di kobransa nesesario. E lidernan di ekipo tin un dashboard, e teamleidernan tin un dashboard riba riba kua nan por supervisá e trabou di nan ekipo i e dashboard di gerensia ta duna un imágen kompleto di e organisashon en general. E luna aki lo organisá traininganan atrobe pa tur empleado i manager di kon pa pa nan sa pa kon pa nan por usa na un manera efektivo e dashboard. Pero ku e implementashon di e dashboard aki tambe tur kos ta dependé di efektividat di e gerensia di e organisashon. Mi ta ripití, pero ku e implementashon di e dashboardnan aki tambe tur kos ta dependé di e efektividat di e gerensia di e organisashon. Komo ku e nesesidat pa mehorá e kontròl interno den e proseso di kobransa tabata esun di mas haltu, a kuminsá einan ku implementashon di e dashboardnan. Entretantu a hasi entrega tambe di e promé dashboardnan pa e proseso di sakamentu di aanslag na inspeksi i tambe na e departamentunan di servisio na kliente. Pues, despues di e kambio di e maneho di kobransa na yanüari 2023, Servisio di Impuesto sigur no a para ketu. Servisio di Impuesto, esta Inspectieontvanger, mester perkurá huntu pa e volúmen di archivo di kobransa no oumentá di forma signifikante mas. Pues, den e di tres kuartal di e aña aki tin diferente akshon planiá di parti di Inspekshon di Impuesto pa redusí e volúmen di archivo di kobransa. Un akshon importante ta ta atendé masalmente ku bezwaarschriften. Tin 46 mil bezwaarschriften. Ta bai atendé nan usando e téknika di robotics, robotics, robotics. Kiko esei ta? E kòmpiuter, un sort di robòt e ta, e mes ta bai kontrolá e e bezwaarschriftennan i pone aanslag. So normalmente ta un hende ta pasa door di e bezwaarschrift ei pa ordená nan wak si e ta honra e petishon òf no. Pero ora bo laga computer, robot hasiele, e ta bai masal. Loke tambe Belastingdienst tin pensa ta introdusí e posibilidat pa e kompanianan ku tin ku hasi aangifte i nos pa kere kompanianan chikitu pa nan por hasi aangifte pa kuartal òf pa aña. Esei ta kita tambe hopi di e molèster di e empresarionan chikitu i tambe e ta fasilitá e proseso. Awor mi ta pasa na kontestá preguntanan ku awor a sido promé tanda. E minister, promé ku minister kuminsá kontestá, mi ta schors pa sinku minüt. Mi ta schors sinku minüt. Yes. Mi ta reanudá e reunion. Den e momentonan aki mi ta bai pasa palabra pa Minister Silvania pa kontesta den e promé tanda. Yes, Minister Silvania. Danki, señora Presidente. Awor mi ta pasa na contesta pregunta di señor Cruz. Dicon minister no a entrega e carta cu a pidi? Nos por ricibi documentonan, copia di besluitennan pa e opschoning? Mi ta contesta. Tin entre otro un decision positivo di Raad van Minister di dia 24 di augustus 2022 encuanto e opschoning. Tin un verzoek di ontvanger di dia 20 di januari 2023 encuanto e beleid nobo cu ontvanger a introduci. Ontvanger ta duna di conoce cu su maneho nobo ta encera cu ontvanger lo focus riba cobransa di debenan di 2018 y mas yong. E beleid nobo di Ontvanger datá 3 di mart 2023 awor a ser publico riba e website di Ministerio di Finansa. Nos ta lamentá ku dokumentonan a lèk i ta skeiru riba Facebook. Raadsbesluiten i beraadslaging mi no por manda Parlamento paso esakinan tin geheimhoudingsplicht riba dje. Tur sobrá dokumento ta dokumentonan interno ku mi no por kompartí pa vários motibu, enton mi ta ripití, entre otro tin dokumentonan ku ta nombra vários polítiko, asta partido polítiko ku debenan kuantioso di impuesto. Tambe tin dokumentonan ku tin e strategia di kobransa di ontvanger poné den aden i p'esei nan no por wòrdu divulgá. Pregunta, Op basis di kua wettelijke bevoegdheid a tuma e desishon aki? Kontesta, Ku e kontesta aki mi ta kontestá tambe pregunta di señor Martina i señora Leito. Konforme artíkulo A di Landsverordening van de 31ste december 1942 op de invordering van directe belastingen 1943, Ontvanger ta enkargá ku kobransa di impuesto i p'esei ontvanger tin loke nos ta yama beleidsruimte pa asina deliniá su maneho pa ku kobransa di debe di impuesto i primanan di seguro soshal. Mi ta bolbe enfatisá ku e maneho nobo ku nos ta tratando ta di ontvanger. E maneho aki a wòrdu publiká riba e wèpsait di gobièrnu, es desir ku e ta públiko. Pregunta, Ki mensahe ta manda pa esnan ku a paga nan belasting i awor esnan ku no a paga a wòrdu kompensá na e kwijtschelding? Kontesta, Señor Steven Martina a hasi mesun pregunta i p'esei mi ta kontestá tantu señor Cruz komo señor Martina. Promé ku tur kos mi ta bolbe enfatisá ku no a duna niun hende kwijtschelding. E maneho nobo di Ontvanger ta prioritá kobransa di impuesto no mas bieu ku sinku aña, di moda ku Ontvanger por keda kobra den aktualidat na lugá di focus riba impuestonan muchu bieu. Mi mensahe pa nos pueblo, Mi a bis'ele den mi disertashon, pero gustosamente mi ta ripití esaki. No ta asina ku ta personanan ku debe nan bieu di impuesto so ta benefisiá di e maneho di Ontvanger. Por ehèmpel, si aktualmente bo no por paga bo debenan di impuesto pa motibu ku bo entrada a bai atras pa kualke motibu, Òf, bo debenan di impuesto a bira muchu haltu pa motibu ku bo haña hopi aanslagennan un tras di otro. Bo por hasi un apelashon na Ontvanger pa e kalkulá bo forsa di pago, anto a base di esaki drenta un arego di pago di maksimal kuater aña. Si bo tin por ehèmpel un debe di impuesto di 50 mil, anto Ontvanger kalkulá ku bo por paga solamente 500 florin pa luna, lo bo paga den un periodo di kuater aña un montante di 24 mil. Dus 500 florin pa luna male ku 48 luna ta 24 mil. Es desir, ku si algu ferfelu sosodé ku kualke un di nos, Ontvanger su maneho di kobransa ta tene kuenta ku esei. Dus, bo tin un hende òf un kompania ku tin un debe di belasting di 50 mil. E ta haña kuater aña pa pag'é. Pero ora ku ta kalkulá e montante ku tin ku paga tur luna, mester tene kuenta ku su forsa di paga. Anto, den ehèmpel aki, ta 500 florin so e shon por paga pa luna. Dus e ta paga ora na na kuater aña, fiel i deboto, 500 florin pa luna, ora na en total el a paga 24 mil. E debe ta 50 mil. El a paga 24 mil den kuater aña. Loke a keda habrí ta 26 mil. Ontvanger no ta bay hasi esfuerso aktivo pa kobr'el. Nan ta lag'é pa loke ta. Poseshon a kumpli segun su forsa. Esei ta e maneho humano ku nos tin, pero un maneho transparente. E ta konta pa tur hende. Dus, e ta konta pa e komersiante, e ta konta pa esun negoshi grandi, negoshi chikitu, e ta konta pa mayeya, tur ta paga segun nan forsa. I loke keda habrí despues kuater aña no ta kobr'é. Mi ta spera e mensahe yega. Pasobra belasting nunka bo no ta kaba e paki. Pasobra si bo tin un negoshi ta tur luna bo tin ku paga OB ku ku LB. Bo tin un tereno tur aña bo ta haña aanslag. Dus bo no ta kaba e paga belasting nunka. Bo ta muri laga debe di belasting. Asina e sistema ta funshoná. Riba mi proposishon, Konseho di Minister a bai dia 24 di ougùstùs 2022 di akuerdo pa introdusí un tax credit pa tur bon pagadó di belasting. Pronto lo mi bin Parlamento ku un aanschrijving pa introdusí tax credit. Esaki ta enserá ku tur pagadó di impuesto ta haña un suma di 2500 disponibel riba nan debiteurenkaart ku nan por usa pa verrekend debenan te na un montante di 2500. Por usa e sèn aki pa verrekend, por ehèmpel, bo aanslag di OZB, erfpacht, afvalstoffenbelasting, etc. 43.524 hende tin un debe ménos ku 2.500. Ya Ontvanger ta stòp di kore tras di hende pober. Si akaso bo no tin niun debe, e suma di 2.500 ta keda dos aña largu riba bo debiteurenkaart. Di moda ku bo por us'é pa debenan ku ta bin den e próksimo dos añanan. Mi a menshoná otro aña, aki dos aña, bo ta bo aanslag di OZP, bo tin ku paga pa kue shushi tur luna. Mester paga erfpacht. Asina ki esnan ku a paga kaba tambe por benefisiá di e tax credit. Mi ta ripití ku tin un raadsbesluit, Konseho di Minister a bai di akuerdo ku e kos aki. Ta importante pa tene kuenta ku análisis internashonal di OECD i lokal ta demostrá ku debenan di impuesto mas bieu ku sinku aña no por wòrdu kobrá fásilmente pa diferente motibu. Por ehèmpel, empresanan ku a bai fayit, siudadanonan ku a muri òf e emigrá. Ma top un shon e di ku mi nan ta mandando aanslag na kas di su wela ka muri. E di ku mi el a bisa nan be kobr'é den Santana e Yahwe. E debe ta habri den bukinan pa paga i nan bo ta mira ku e bestand di Belastingdienst ta vervuild. E ta shushi, pasobra nan sa meke shon muri te pa nan stoi kobr'el, e ta manda aanslag p'e ke tur bai. Tur ta kumulá si tres milyard. Loke mi ke bisa señor Cruz, mi ta bolbe ripiti atrobe atrabes di presidente di Parlamento, lo tabata mas mihó si e debenan di 2017 i mas bieu a wòrdu kobrá tempu ku gobièrnu di par man pen tabata na mando. Mi, dikon bosnan no a kobra esei e tempu aya? Tres milyard. No papia mi tres kliente, ta shei 30 mil kliente tin. Mester a kobra tur. Pregunta, Minister tin plan pa informa pueblo ku nan mester paga belasting? Mi ke tende di minister si e ta bini ku un kampaña ku ta urgi komunidat pa paga belasting. Kontesta, Ministerio di Finansa ta bai bini ku un programa di televishon pa informa pueblo e importansia di paga belasting. Tambe nos ta promové pagamento di impuesto na tempu dor di kobra but i interes na momento ku no kumpli debidamente ku obligashonnan fiskal. E maneho di ontvanger su E maneho di ontvanger su intenshon ta pa focus riba kobransa di aanslagennan yòn i keda tra den aktualidat. Pa tur e debenan di impuesto for di 2018 bin ariba ta pone aanslag mas pronto ku ta posibel i ku man firme esakinan ta wòrdu kobrá dor di ontvanger. Mi a invertí den e departamento di klantenservice i call center pa asina tur hende por hasi pregunta enkuanto impuesto pa pa asina tur hende sa kiko ta nan obligashonnan pa ku impuesto. A krea un website nobo na papiamentu, website na papiamentu. Dus Belastingdienst tin website na papiamentu, subi riba dje, lesa pa bo sa ki ta bo derecho i bo obligashonnan. Anto si ainda bo no ta komprondé algu, bèl e call center pa ora ku nan ta splika bo, bo ta komprondé mas mihó pasobra ya kaba bo a lesa di e tema ei, bo sa ku e kos ta hinká den otro. Nos ke duna mihó servisio. Pa mi ta hopi importante empoderá e pueblo aki pa e sa ki ta su derecho i obligashon pa e por hiba un diskushon al kaso na Belastingdienst. Señor Minister, mi tin un interuptie di señor Martinez. Señor Martinez. Danki, señora presidente. Sí, loke trigger mi pa e pregunta aki ta, weliswaar a bin ku un website na papiamentu, kual ta algu masha masha bon mes, pero minister no lubida, nos ta papiando di mañaña, nos ta papiando di Fedjai Treiseru, nos ta papiando di penshonadonan, hendenan uno ku no tin internet mes mes, Hendenan ku ku nan tin internet mes, nan no sa kon pa log in, kon pa subi pa yena e formulario. Anto e parti di e e 35 florin di di laga nos bisa e shushi ke eseinan, e penshonadonan i e hende pobernan aki, ministernan tin e lista, ministernan sa bon bon ke nan ta. Nos no por bai over na kwijtschelding per direct pa hendenan aki sin tin ku subi yena nada. Esei ta e pregunta. Danki señor Martinez. Minister Silvania. Mi ke gradisé señor Martinez pa e pregunta. Loke nos a palabrá, so nos a lanta un werkgroep. Den e werkgroep ta tini hennan di SOW, SVB. Anto loke nos a palabrá, por ehèmpel, ku SOW ta manda pa Belastingdienst un lista ku nòmber di tur e hendenan ku ta kobra onderstand. Un hende ta kobra onderstand ora e outomátikamente bo ta dun'e ora na eksonerashon pa koementu di shushi i tambe pa e OZP. Ya e hende aki no mester bai hasi un petishon pa e tuve suba website wara kontesta pasobra bo sa adelantá ku un hende ku ta kobra onderstand no tin moda di paga e 35 florin ei. Mesun kos ta konta tambe pa palabrashon awor hasi ku SVB, pasobra SVB tambe tin un file di tur e hendenan ku ta AOV so ta kobra penshun i beso. Un hende asina ei outomátikamente ora e nanan bo por dun'é su eksonerashon. Pa loke ta internet, nos nos ta konsiente ku no ta tur hende tin akseso na internet i tambe ku foral hende grandi no sa traha ku internet. Pero loke mi ke bisa enan ta tambe, no solamente hende grandi pero tur hende en general, ku mi ta konsiente ku asuntu di belasting no ta fásil. Dus mi por bisa nos tin un website pa bo bai lesa, bo por bel puntra, pero mi ta ripará si ku tin hende ku no ta komprondé atòl. Anto un hende asina loke mi ke rekomend'é ta pa bo mes no bai atendé bo asuntunan di belasting. Laga un hende ku si sa, un hende ku si ta komprondé kosnan pa atendé pa bo. Semper bo tin un un ñetu, un yu, un sobrina, he, esun mas sabí den kas ei, laga e bai atendé nan pa bo. Pasobra hopi biende grandi ta bai, nan ta splik'é un kos, e shon no ta komprondé, despues nan ta app mi puntra mi, anto n'e pregunta ku mi ta hasi e hende mi ta ripará ku el a bai djakuerdo ku algu, ben sa mi ke el a firma. Pregunta, Dikon no a tuma hende den dienst pa yuda hal en e retraso aki? A konsiderá pa tuma hende den dienst pa hal e retraso promé ku a bai over pa kanselá debenan? Kontesta, Ontvanger a tuma mas hende den servisio durante 2023. E kapasidat adishonal aki tambe mester wòrdu usá pa kobra e debenan di impuesto yòn, entonces e debenan di último sinku añanan. Cual e e chens ta mas grandi cu bo ta ricibi e sèn. Si esaki no wòrdu hací, e debenan yòn aki tambe lo a para bira bieu. Nos por mira cu e maneho aki ta dunando gran resultado pa loke ta trata nos entradanan di impuesto. Mi ta bolbe accentua cu no a exonera ningun debe. E maneho nobo di Ontvanger ta encera cu ta focus pa cobra den actualidad. Pregunta, Na lugá di a kanselá debe òf buta debiteurkaart on hold, no por a pone e kobransanan on hold òf freeze debe te dia haña kapasidat pa kobra debe? Graag si esaki ta posibel. Kontesta, Mi kontesta ta masha simpel. Tempu ku bo partido tabata na poder pa 20 aña, e kobransa di impuestonan bieu tabata on hold. Bosnan no tabata kobra belasting na drechi. Bosnan tabata fia sèn na Hulanda, anto usa e debe di belasting fiktisio aki komo collateral. E maneho destrastroso di par, man, pen a pone ku hopi di e debenan di belasting no a wòrdu kobrá na tempu. Esei a pone ku ántes Kòrsou no tabatin sèn pa hasi nada pa pueblo. No por a asfaltá kayanan na drechi, subi supsidio di fundashonnan na drechi, paga indeksering na ámtenarennan, subi ònderstand. Tene kuenta ku muy probablemente e debenan di belasting aki no tabata masha realístiko pa vários motibu, unu, posibel verjaring, dos, retrasonan grandi den prosesamentu di pagonan hasí na ontvanger, tres, 46.000 bezwaarschriften ku no a wòrdu kontestá, i kuater, taxatieve aanslagen. Sigui warda pa si opschoning no tabatin sentido, pasobra e debenan lo a bira mas bieu i mas difísil pa kobra nan. Miéntras bo kapasidat limitá no ta wòrdu usá di e forma mas efektivo. Mi ta referí un bia mas na e análisis di OECD i esun ku nos mes a hasi enkuanto debenan bieu di impuesto. Awe ta pasa kontestá pregunta di señor Martina. Menfen a tuma desishon pa hasi limpiesa di debenan di 2017 bai abou. No a risibí un schrijven. Den e presentashon di Menfen el a indiká ku e debenan no ta eliminá. E debenan ta eliminá òf no? Kontesta, Manera mi a trese dilanti kaba, e maneho nobo di Ontvanger, anto esaki no ta enserá esaki no ta enserá ku e debenan a wòrdu eliminá. E maneho nobo di Ontvanger ta enserá ku Ontvanger ta focus riba kobransa di debenan di 2018 bin ariba, esta debenan yòn. Asina aki Ontvanger por usa su kapasidat di un forma efektivo i logra pa traha den aktualidat. Pregunta. A komprondé ku desishonnan ku a wòrdu tumá na promé instante no tabatin kondishonnan mará na dje. Na momentu ku a publiká e maneho no a publiká kondishon. E hende ku debe un mion ménos un sèn si ta kai bou di e maneho. Kontesta, Den maneho nobo di Ontvanger di tres di aprel 2023, kual a wòrdu publiká riba e wèpsait di Ministerio di Finansa, plus den e komunikado di prensa ku tambe a ser publiká dia tres di aprel 2023 riba e wèpsait di Ministerio di Finansa i wèpsait di Belastingdienst, e tres kondishonnan ta ser menshoná. En kuantu e kondishon di un mion, e maneho adaptá di Ontvanger ta bisa lo siguiente, Tur montante di 2017 òf mas bieu, kual en total ta suma un mion òf ménos, no ta wòrdu kobrá aktivamente na ningun momento. Es desir, un debe di aña 2017 di por ehèmpel mil florin òf 10,000 florin den niun sirkunstansia no ta bai wòrdu kobrá aktivamente dor di Ontvanger. Pregunta, Kiko presis ta e desishon ku minister a tuma i e instrukshon ku el a duna Ontvanger? Ki dia e maneho a keda introdusí i aprobá? Kontesta, E maneho aki ta di Ontvanger. Dia 20 yanüari 2023 Ontvanger a manda su proposishon pa ami, kual mi a bai djakuerdo kuné dia 23 di yanüari 2023. Despues di a sigui deliberá ku Ontvanger i su ondersteuningsteam, mi a detektá sierto riesgo i p'esei mi a proponé pa hinka tres kondishonnan den e maneho nobo, kual ta enserá ku aanslag di 2017 mas bieu lo wòrdu kobrá den kaso ku, Unu, esaki na wòrdu imponé den kuadro di un investigashon penal, fiskal. Dos, si e debe di impuesto di aña 2017 òf mas bieu ta suma mas ku un mion i si Servisio di Impuesto tin informashon ku ta demostrá ku tin posibilidat di kobransa. Tres, si e debe di impuesto di e aña 2017 òf mas bieu ya a ser pagá via di kuentanan di tersero, e asina yamá derdenrekening, manera entre otro di notarionan. E maneho adaptá di Ontvang a drenta na vigor na dia 3 di mart 2023. Mi ke sa, pregunta mi ke sa kiko e desishon di Raad van Minister di dia 24 di ougùstùs 2022 ta. Ehekushon di e desishon di maneho ta konforme desishon di Raad van Minister òf tin diskrepansia den esei? Si tin diskrepansia, kiko ta e diskrepansia? Kontesta, Raad van Minister bai di akuerdo dia 24 di ougùstùs 2022 pa Ontvanger hasi un opschoning di e belastingbestand basá riba dagtekening. Despues ku Raad van Minister bai di akuerdo pa Ontvanger implementá su maneho nobo a base di dagtekening, mi a risibí e konseho di Ontvanger dia 20 di yanüari 2023 den kual Ontvanger ta proponé ku ta mihó pa usa belastingjaar komo punto di salida pa asina por logra traha den aktualidat. Despues di a hasi un análisis di esaki nos a konkluí ku e kambio ku Ontvanger a proponé lo no tin efekto negativo riba e entradanan pa pais i tambe ku di e forma aki Ontvanger lo logra traha den aktualidat. P'esei mi a bai djakuerdo ku e proposishon di Ontvanger dia 23 di yanüari 2024, kual ta enserá ku Ontvanger lo usa belastingjaar komo e punto di salida pa su maneho nobo, teniendo kuenta ku, unu, e echo ku ya kaba Raad van Minister a bai djakuerdo enkuanto opschoning, dos, e echo ku e análisis di Ontvanger i su ondersteuningsteam ta demostrá ku e maneho nobo lo tin hopi benefisio pa operashon di Ontvanger, di modo ku Ontvanger por bai traha den aktualidat i trese mas sèn di gobièrnu, i tres, e echo ku formalmente Ontvanger no mester di un raadsbeslissing pa implementá un maneho di kobransa. No tabata nesesario pa bolbe bai Raad van Minister na momento ku Ontvanger a proponé pa usa belastingjaar komo punto di salida na lugá di dagtekening. Ta mas ku bisto. Ku e maneho nobo ta dunando resultado, pasobra nos a bin ta surpasá nos entrada di impuesto i primanan soshal presupuestá di 2023 i 2024. Es desir, ku e maneho nobo di Ontvanger a proba di tin un efekto positivo riba nos entrada di impuesto i primanan soshal. Anto henter pueblo ta benefisiando di esaki, pasobra despues di hopi aña nos por kore riba kareteranan asfaltá. Danki na Cooper. Fundashon a ripará ku nan supsidio a subi pasobra nan por hasi mas tantu kos pa nos pueblo. I mi ta bolbe ripet'é ku nos a kumpra ambulans, drecha bus di djente pasobra mi no ke sigui basha salu den herida. Pregunta, Kiko ta e konsehonan di Fiskale Zaken i Landsontvanger pa ku opschoning van bestanden? Kontesta, Pa loke ta trata e maneho di opschoning enkuanto debenan di impuesto di 2017 i mas bieu, ta netamente Ontvanger t'esun ku a proponé e maneho aki dia 20 yanüari 2023. Fiskale Zaken tabata forma parti di e diálogonan enkuanto e maneho nobo aki. Pregunta, Unda den al of otro ley por haci oninbaar lijden? Contesta, Ley no ta duna e posibilidad pa cu oninbaar lijden. Ta p'esey mi ta keda enfatisa cu e debenan bieu no a stop di existi. Locual e maneho nobo di ontvanger ta encera ta cu ontvanger ta enfoca riba cobransa di e debenan di impuesto e primanan social di 2018 y mas yong. Pregunta, Minfin a publica algo dia 3 di aprel 2023, Contesta a publiká un komunikado di prensa dia 3 di aprel 2023 enkuanto e maneho nobo di Ontvanger. E maneho di Ontvanger a wòrdu firmá dia 3 di aprel dor di Ontvanger. Pregunta, A tene kuenta ku artíkulo 25 di Landsverordening Financieel Beheer den maneho nobo? Kontesta, Hopi bia ta kere ku artíkulo 25 di e Landsverordening Financieel Beheer ta konta pa impuesto. Pero esaki no ta kuadra. Artíkulo 25 di Financieel Beheer ta ekskluí impuesto. Ademas e artíkulo aki ta papia di burgerrechtelijke vordering plus e artíkulo 25 di e Landsverordening Financieel Beheer no ta trata belastingen. Pregunta, Hopi hende a bai tuma debiteurenkaart i a mira nan debenan di 2017 mas bieu no ta riba e debiteurenkaart. E debe a keda di schrap, eliminá, òf e te ainda? Kontesta, E debe no a keda eliminá ni tampoko kwijtgescholden. E maneho ta enserá ku ontvanger ta focus riba debenan di 2018 i mas yòn pa asina keda trata traha den aktualidat. Esei ta mas benefisioso pa kada di gobièrnu konforme investigashon di OECD di 2019 i análisis interno ku nos a hasi. Pregunta, Kiko e maneho nobo a ta nifiká pa kaha di gobièrnu? E periodo mas bieu ku 2017 i e periodo mas yòn ku 2018? Mi ta gradisé señor Martina pa e pregunta aki. Manera Manera mientrastantu ta ampliamente konosí, entrada di impuesto i primanan soshal ta keda kibra rèkòrt luna tras di luna. Den luna di yüli tras di lomba so nos a surpasá e montante di impuesto i primanan soshal presupuestá ku mas ku 19 mion. Es desir ku nos por konkluí ku e maneho nobo a resultá hopi bon. Mi ta aksentuá ku for di nos análisis lokal nos a konstatá ku mas ku 90% di nos entradanan ta bini di aanslagnan i aangiftenan di sinku aña òf mas yòn. P'esei ta importante pa focus riba e debenan di 2018 i mas yòn. Mi ta mi kier enfatisá ku responsabilidat pa kobra debenan di 2017 bai abou tabata di gobièrnu anterior. E debenan bieu aki tabata lokual nos a heredá i tabata strobando tantu Ontvanger komo Inspeksie pa traha den aktualidat. Pasobra yen hende a bai den bezwaar, 46 mil bezwaarschrift tin pa atendé. E maneho nobo ta enserá ku empresarionan mester paga OB, loonbelasting i prima di seguro soshal tur luna i no laga esakinan akumulá aña tras di aña te dia ku no por kobra nan mas. Tantu bal bo bisa ku riba papel bo tin 3 bion pa kobra, pero nunka tabata posibel pa logra kobra e sèn aki. Mi ta ripití! Di kon tempu ku gobièrnu, bosnan gobièrnu a da poder, bo no a kobra e sèn. E maneho nobo ta habri kaminda pa ontvanger por traha den aktualidat. Ku otro palabra, pone aanslagen na tempu i kobra esakinan mesora. Entonces, si a kobra e sèn na 2017, 2016, el a drenta kai gobièrnu, pero no a kobr'é. Despues ku Ontvanger a introdusí e maneho nobo aki nos por mira kos ta kana mas zetá den servisio di impuesto, resultando den mihó servisio pa klientenan i mas entrada pa nos pais. Pregunta, Basa riba kua richtlijn a fiha e maneho di kobransa? Richtlijnen voor de invordering kual a wòrdu publiká riba e wèpsait di Ministerio di Finansa. Tempu ku par man pen tabata na poder, nunka nan a publiká e maneho di kobransa di ontvanger. Esei a krea willekeur. Esnan ku sa di e kontenido di e maneho hasi bon uso di dje i keda sin paga belasting òf paga dòria dòs plaka. Ma yeye e pober. Riba su penshun di bes, ontvanger a kobr'é tur luna 75 florin te dia el a kai paga delastun debch. No a trata ma yeye ku hanskun di felpa, manera a trata sierto polítikonan òf finansiadó di kampaña polítiko. Ta leke te aki. Kuantu ta e suma ku a keda pone buiten invordering? Graag den verjaarde i niet verjaarde aanslagen. Kontesta. Montante di 3.1 biyon lo no wòrdu kobrá aktivamente mas tene kuenta ku bo no por bisa ku seguridat e balor real di e montante aki, es desir kuantu sèn di e belasting aki en bèrdat por a drenta kaha di gobièrnu pa motibu di unu, verjaring, Dos, retrasonan grandi den prosesamentu di pagonan hasí na ontvanger. Tres, 46 mil bezwaarschriften ku no a wòrdu kontestá. I kuater, taxatieve aanslagen, kual den mayoria kaso ta sin pia ni kabes. Ta huma inspectie ta huma un sigá, wak e sifranan i manda kobra bo. Na mi konta bosnan un anekdota. Bubu, shofèr di bùs e ta. Bubu no hasi aangifte di inkomstenbelasting. E trae un taxatieve aanslag di sinkuenta mil. Ta bùs e ta kore. Anto e tin bon ruta, e tin ruta di pabou aya, eh. 50 mil un aanslag. Awor pubu a bay paga un boekhouder, nan a bay den bezwaar, inspectie a baha e aanslag di 50 mil na sie 25 mil. Pero 25 mil mes pubu no por paga. Boba forsa el a bay corte. Bo sa ki ta e sentencia di huez? Hues di no ke aanslag e ta willekeurig. Bo no por a kobra un hende 50 mil. Un chauffeur di bus no ta director di NV di gobierno. Bo ta e tin ku paga 50 mil florin na inkomstenbelasting. Pasobra ta huma na un siga bo ta kobr'é 50 mil. Bo bo tin piká si, pero no tantu asina. So bo bo no ta inosente. Pero e 50 mil ku bo ta kobr'é ei ta muchu di mas. Awor mira ki bobo a forsa bai den bezwaar, bai, bo tin ku paga un hende pa skibi bezwaarschrift, so bobo ta hende simpel eh. Mester a paga hende pa bai korte. Pa despues hues vernietig e aanslag ei. Pasobra e aanslag ta sin pia sin kabes. Pero hopi nos pubunan no ta kana e kaminda ei, nan sa kaba nan tin kue. Tente a deurwaarder bira nan kas, pone beslag riba e pida outo bieu ku nan tin. Ta abuso. Paso un ta 50 mil e debe. Podise ta 5 mil. Pero ya bubu, hende simpel, e no a tene buki. Pasobra pasa riba lei, bo mester tin un schrift na na tur dia tin un konta su kai plaka wak kuantu sea drenta p'e registr'é pa ora ku ba bin kontrolá e por probe ora e nannan ku ta tantu sel a risibí. Pero bo ta hende simpel, e tene buki konta sèn tur dia, awen bo proba ku ta dòria dos plaka lagar. Dus aanslag riba mesa. Awor ta mat'é, kobr'é un sèn ku nunka e risibí. Bo ta kere ku e ta hustu? Anto e rikunan ta por tratá ku hanskun di felpa. E kos no ta hustu, shon. Anto e yudansa ku bo a haña, el a haña por nada. Pasobra hende ka yud'é, hasi di kurason. Ate sinta aki. Mi ta bolbe ripití un bia mas, Ontvanger no a duna kwijtschelding. E kambio di maneho ta enserá ku debenan di 2018 i mas yòn ta haña prioridat di kobransa. Ta importante pa keda kobra impuesto di un forma efektivo sin hasi esepshon pa famia i amigunan. Ora mi ta pasa ta kontestá pregunta di señor Martinez, Kiko ta e motibu prinsipal pa laga tur debe di belasting di 2017 i mas bieu keda kanselá i kiko e bentaha pa ekonomia di Kòrsou ta? Kontesta, Promé ku tur kos mi ta bolbe enfatisá ku no ta kwijtschelding a duna, pero Ontvanger ta focus riba kobransa di debenan di 2018 i mas yòn. E opscholing ta importante pa por konsentrá riba kobransa den aktualidat, kual ta generá mas sèn den kaha di gobièrnu. Análisis lokal i internashonal ta demostrá ku mas yòn un debe ta, mas fásil ta pa bo kobr'el. E bentaha pa ekonomia ta ku e siudadano por focus i kumpli ku su debenan aktual di moda ku gobièrnu por haña entrada di impuesto mas lihé. Entrada aki gobièrnu ta hinka den nos pueblo i den nos ekonomia. Tambe nos ta prevení ku negoshinan chikitu mester paga bòshi sèn na fiskalistanan pa bai bringa ku Belastingdienst enkuanto debenan masha bieu mes, kual den hopi kaso ta taxatieve aanslagen. Esnan ku no tin sèn pa paga fiskalista por mira nan negoshi bai fayit pa motibu di e supuesto debenan bieu ku a akumulá durante hopi aña. Dus, mi ta bai bek den hèmpel di bubu ku ta shofèr di bus, bubu no tin sèn pa paga un fiskalista. Anto ke paga e fiskalista mes, bubu tin un problema, e no a tene buki p'e por proba kuantu sèl el a risibí na 2016, 2010. Anto tin ka tene buki, pero bo ta komprondé ku djespe djes, djesinku añ a tur ink riba e papel a blek. Ta kon e ta hasi proba awo? E tin su administratie akinan, pero tur ko a blek. Blek, blek, bo no ta mira nada. Bo ta sigui kobr'é si. Ta sigui kobr'é. Ta percebe un tra di actualidad. Bo cobra bubu un debe di januari dje aña aki, e ko ta fresco den su memoria, e sa ke no hasi aangifte di OB, e sa ke no hasi aangifte di loonbelasting, e ta den su memoria. E tin su papel na e banda ei. Pero mi a cobra un coi 2016, 2010, dos ay coi ay 2000, mi a cobra un debe di 1990. Magina bo, 1990 ta habri den bukinan di ontvanger. Pregunta, Kon analisá e gastunan i ganashi di e medida aki i kon e análisis a tuma lugá? Kiko e análisis ta? Analisá e bestand di ontvanger i a konstatá ku den esaki tin hopi debe bieu i den mayoria kaso tabata traha di hopi taksatieve aanslagen. P'esei mester a tuma un desishon pa ku e maneho di kobransa, pa asina ontvanger por traha den aktualidat. Esaki tabata nesesario teniendo kuenta e gran kantidat di taksatieve aanslagen, 46.000 bezwaarschriften i e kantidat limitá di personal, 40 hende ontvanger tin pa kobra. Esaki tabata hasi Imposibel pa manehá i kobra diligentemente den aktualidat. E análisis lokal i internashonal a demostrá ku kobra den aktualidat ta hinka mas tantu sèn den kara di gobièrnu, pasobra 90% di bo entradanan ta trata di debe di sinku aña bieu òf mas yòn. Pregunta, Kiko ta e kriterianan òf reglanan pa determiná kiko ta e debenan di belasting ku ta kualifiká pa keda kanselá bou di e medidanan aki? Kontesta, Análisis internashonal di OECD i tambe nos propio análisis ta demostrá ku ta super difísil pa logra kobra kobra debenan di impuesto sinku aña òf mas bieu. P'esei a usa e periodo di sinku aña komo kriteria i por lo tantu Ontvanger a disidí di focus riba kobransa di debenan mas resiente. Kon ta garantisá ku e medida aki ta benefisioso, prinsipalmente pa e klase medio i komunidat marginá en bes di duna rikunan un bentaha? Kontesta. E kambio di maneho aki ta konta pa tur pagadó di belasting, tantu hende, dus un partikulier, pero tambe pa kompanianan. Ta bon pa bisa ku e debenan bieu ku ta trata personanan ku a akumulá kasi un biyon florin di debe, ke men ku e debenan bieu di esnan den klase medio i mas abou tambe a kai den opscholing. Mester aksentuá tambe ku dor di e kambio di maneho a logra subi entradanan pa gobièrnu supstanshal. Esaki a wòrdu kreá, esaki a krea espasio pa por duna bèk na komunidat. Pueblo ta sinti un aire fresku. Fe dia nos ta sinta MFK i PNP, nan ta mira ku tin un aire fresku ta supla den e pais aki. Nan ta kontento ku nos. So nos hasi un diferensia i ta tin mas kos bon na kaminda, mi pueblo. Pregunta, Kon ta fortifiká e kumplimentu ku e leinan di belasting pa den futuro evitá akumulashon di debenan di belasting i garantisá un repartishon hustu di e peso di belasting? Kiko ta fortifiká pa evitá ku ta bolbe bini ku opschoning? Pregunta, A implementá richtlijnen voor de invordering i a puntra SOB pa regularmente ehekutá kontròl pa wak si ontvanger ta kumpliendo ku e richtlijnnan aki. Ta importante pa ami komo minister sa ku tur hende ta wòrdu tratá igual. Manera a sali for di e promé rapòrtnan di SOB, tin hopi kos ku ainda mester wòrdu drechá na ontvanger. P'esei mi ta pidi hefe di ontvanger traha un plan pa mehoransa di tur e puntonan aki i lo mi monitor implementashon di e plan aki ku wowo di falki. E introdukshon di Departamento di Kobransa di Partikulieren a krea mas espasio pa asina e Afdeling Bijzondere Invordering por konsentrá riba kobransa di negoshinan grandi. Pa evitá ku debenan di impuesto a sigui akumulá, ta hasiendo lo siguiente, Si akaso no tabata paga impuesto na tempu, mester paga but plus interes. Di e forma aki nos ta promové pa tur hende paga impuesto kompleto i na tempu. Dos, a introdusí metanan pa añanan pa a introdusí metanan pa aña na ontvanger di moda ku tur hende ku ta traha ta traha di forma efektivo i efisiente. Tres, a introdusí kalènder di produkshon di moda ku tur hende sa kiko nan mester hasi i na ki momento. Kuater, a invertí den teknologia, den opleiding pa personal, a kontratá mas trahadó i ta focus mas riba kobransa den aktualidat. Dor di keda kobra den aktualidat nos a evitá mas tantu posibel ku den futuro mester bolbe hasi kualke tipo di opschoning. Tur e akshonnan aki ta kai òf lanta dor di un maneho efektivo di e teamleidernan i e hefe di ontvanger. Pregunta, Kiko ta e motibu pakiko a skohe aña 2017 pa kanselá debe di belasting? E pregunta mi a kontestá kaba basá riba análisis internashonal di OECD i tambe análisis ku a hasi na Belastingdienst. Pregunta, Kiko ta posibel konsekuensia di medidanan pa e presupuesto di Kòrsou? E gran subida di entradanan di impuesto i primanan soshal ta demostrá ku e konsekuensianan pa presupuesto di pais Kòrsou ta hopi positivo. Nos a logra subi entradanan lunas tras di luna, kibrando rèkòrtnan ketu bai. Anto pueblo ta benefisiando di esakinan, pasobra awoki nan ta kore riba kayanan asfaltá, sin buraku. Nos a invertí tambe den salubridat, deporte, enseñansa i hustisia. Kiko ta e medidanan tumá pa garantisá ku e hendenan no ta wòrdu benefisiá dor di eliminá òf posponé nan debe di impuesto? Kontesta den un palabra, transparensia. E maneho di ontvanger a keda publiká i empleadonan wòrdu informá i di train enkuanto kiko e maneho ta enserá. Pa evitá maneho di favoresé family and friends, mi a tuma medida adishonal, entre otro, trahadónan lo wòrdu di train den e luna di sèptèmber awor pa nan haña tips kon pa hèndel na momentu ku nan risibí un instrukshon ku ta kontra di e invorderingsrichtlijnen. Pasobra bo tin ku empoderá e trahadónan pa nan kumpli, pasobra e trahadó di Ontvanger gran mayoria ta hendenan ku ke kumpli ku esnan trabou manera lei ta preskribí, konforme e maneho. Bo tin ku empoderá nan pa nan sa. Anto e trahadónan no mester lubidá ku nan tin sosten tur tur di nan minister. Hasi konan korekto. Ora critica bin, ami ta sali defende bosnan. Esei mi hasi semper pa tur ambtenaar ku ta kai boy mi. Kon ta komunika e medida aki pa na pueblo i kiko ta sosten òf guia den kambio i pago di maneho? Kontesta, A komunika e kambio via di prensa, website i medianan soshal. E maneho adaptá a wòrdu poné riba e website di Ministerio di Finansa. Via di e helpdesk tur pagadó di belasting por risibí tur informashon nesesario enkuanto impuesto. Ministerio di Finansa ta bai kuminsá ku un programa di televishon pa informá i eduká e pueblo di su derechi i su obligashonnan. Pregunta, Ta bèrdat ku impuesto ta kaduká despues di sinku aña si bo no a tende nada di gobièrnu? Kontesta, Sí. Esei ta bèrdat. Esaki ta stipulá den artíkulo dies, insiso un di Invorderingsverordening 1954. Esaki ta stipulá ku, mi ta lesa, De aanslagen in de in artikel één bedoelde belastingen, welke vijf jaren na de dagtekening van het aanslagbiljet of na de laatst bekende akte van vervolging niet zijn ingevorderd, zijn verjaard. Dus je ontvangt nos esfuerso pa kobre sèn, despues sinku aña el a verjaar. Ta para den lei fecha number 54. Bo tin hopi supuesto ekspertonan ku ta pasa tur dia na na hasi roadshow na tur radio i televishon. Ta papia, bo ta kere ku nan sa masha kos, pero e pober nan sa mes di kian ta papia. Tin e ta expert di tur kos. Nan ta expert di karné, chubatu, kabretu, baka, porko, you know. Pero net nan no ta paga belasting. Kuantu plaka tin pa kobra riba kaya na tur impuesto? Kontesta, Tin 3.3 bion riba kaya ku ta wòrdu kobrá aktivamente. Dus fika ku ta debe di e último sinku añanan nos tin 3.3 bion pa kobra. Awo si e 3.3 miyon ta realístiko ta otro historia. Sokada, bo bai su taxatieve aanslag. Ontvangen humo siga manda kobr'é 50 mil. El a bai den bezwaar. Su bezwaarschrift a bai riba e stapel di 46 mil ku nan ni fika bai atendé. Dia nan atendé, lo kanta 50 mil bu mester paga ta 2 mil florin so. Dus, e 3.3 bion aki no tin un siguridat, un garantia ku ta 3.3 bion e ta. E ta bira ménos. Pasobra asta esnan ku bo a pone aanslag korekto pero ku no por pag'é, bo tin ku duna un alivio pasobra bo por mat'é. E shon ke su aanslag di OZP, bo no pone beslag riba su kas bend'é laga e drumi bai brug. Tunda nan bo ta eksoner'é tambe. Ese ta e maneho ku awor implementá ora e nannan pa e hendenan, foral e nan pobernan ku entradanan chikitu ku nos no ta ben molostiá. Pregunta, Si manes exonerá tur impuesto di 2017 i mas pió, kuantu plaka kaha di gobièrnu ta ser perhudiká? Niun depchi. Nos a risibí mas tantu sèn ku loke nos a risibí promé ku Covid. E maneho duna resultado. Ta kua òf ken ta wòrdu benefisiá ku e maneho aki? Mi ta bai bèk. Komienso mi ta disertá, mi a wòrdu interumpí vários bia. Mi a duna un ehèmpel di e negoshi ku e e doño di e negoshi ta bai banko pa tuma un fiansa pasobra tin un kapsalon e e ta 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 grijs e ta e ta parti. Entonces e tur ta negoshi chikitu. Bo tin e grainan tambe. Nan tin debe nan kuantios di belasting. Ora nan bai banko bai tuma un fiansa, banko ta bisa o pidi debiteurenkaart. Bo ta mira ke shon tin hopi debe habri. Banko no ta fia semper pa kumpra merkansia. Pero ora ke nan dor di e maneho di sania debe, un parti su debe el a skapa di dje, loke a keda habri ta ser un betalingsregeling, esta habri porta pa banko tin konfiansa den e kompania, ku e kompania tin derechi di keda eksistí. Tur e nan banko ta fia e kompania mas liesen. Pasobra no lo bira despues di covid no, covid ta ta un klap formal pa e kompanianan. Si nan tin un tiki fèt nan a pèrdè. Ta sobreviví ta sobreviví. E shon mester un fiansa chikí pa kumpra merkansia, pa e por drecha su edifisio, pa e por paga trahadó, tambe sa tin. Entonces na ora ku bo sania bo debenan ta na bo mas chèns ku bo poi un fiansa na banko. Pues ora mi sali no, mi topa empresarionan chikitu i grandi, nan ta gradisí mi. Entonces si bo ke dal mi mata, no ta problema, dal bai numa. Na mart 2025 lo bo ripara. Kon i ki dia minister kontestá e 55 mil bezwaarschriften? Mi ke ta hopi duidelijk, no ta minister ta kontestá bezwaarschriften. No ta minister ta pone aanslag. No ta minister ta manda deurwaar bin bo kas. So m'a topa un shon e di ku mi, mama, mama, m'a manda ko, mama kobr'é 10,000 lel. Mi di ku ne, señor, mi konosé bo, mi sabe ken bo ta, mi manda mi kobra bo. Pasobra no ta ami ta hasi trabou ei, ta belastingdienst ta hasiel. Pero nos tin ku duna nan e e hèrmènt, e espasio, e fondonan finansiero pa nan por kumpli. I mi a menshoná kaba ku nos ta bai introdusí e posibilidat pa robòt. Kontrolá bezwaarschriften. Pregunta, Kuantu plaka tin pa kobra as we speak? Esaki ta pa e ultimo sinku añanan. M'a menshoná kaba 3.3 bion i m'a kontestá tambe ku e suma aki no ta sigur ku nos ta bai risibí 3.3 bion, pasobra ainda e na bai den bezwaar, e suma por bira ménos. Pregunta, Debe nan ku awor kwijtgescholden ta konta pa hende, personal, kompania òf tur dos? E debe nan no awor kwijtgescholden òf schuld ta konta pa tur belastingplichtige, dus partikulier i negoshi. Riku i pober. Nan lo bisa mi hende pober no tin debe di belasting, e pobernan tin sa me ku nan debe belasting. Pasobra bubu no, E auto riba blokki den kura e kas ei no, e ta kore mas. Pero bobo no entrega e plachi number na ontvanger. Dus pa lei bobo mester paga tur ai motorrijtuigenbelasting. Awe ta bay aanslag pa ultimo sinku añanan. E ta mana kabes. E ta sa me ke ta tin ku paga. E ta sa mes ke mester entrega plachi number. Sin papia mes no ku e 35 florin pa ku e shushi ei. E na stoi paga pa años. Ontvanger no molest pa kobra nan. Ni ontvanger ni Aqualectra no e kobra nan ni Selikor. Nan stoi paga. E nan bisa bosnan ta hende inosente, hende misa so ta paga e 35 florin. Serio? Ta si bon ta esun keda sin paga. Si bo no kobr'é, e ta stoi paga. E ta bisa tur su famianan ku mi tin aña sin paga, nan kobra mi, tur e ta stoi paga. Esei ta e realidat ora ku bo keda sin kobra. Ta ora bo ke kobra tur e tur e debe di den dies aña? No, no por hacer koi. Ta strañá mi comentario di ta sefia di presidente di parlamento di Ana Maria. Serio? Bon ta sa? Ta bo partido ta den gobierno. Pregunta, Esun ku a tref e no regeling ta konta tam e tambe e beleid aki ta konta p'e kon esei ta presis si no tin un aanmaning bo ta vrijgesproken di bo debenan kontesta beleid ta konta den e kaso aki tambe ontvanger lo no kobra debenan di 2017 bai abou aktivamente mas ku eksepshon di e tres kondishonnan ku mi a menshoná kaba. Pregunta, Despues di a kobra 2022 manera mester ta, kiko minister ta verwagt den kobramentu di belasting 2023 despues di a kobra bon den 2022? Manera mi a menshoná kaba, 2023 nos a kibra rèkòrt i den 2024 nos ta kibrando rèkòrt. Un danki na e trahadónan di Ontvanger, di Inspectie, di Stichting Bab i Douane ku Hasi un bon trabou, anto awe mi por sinta akinan ku masha orguyo bisa nos a kiba rekòrt. Danki na bosnan, anto konta ku mi. Tin hopi otro posibilidat pa drai un pais ku no ta belasting so. Minister ta kere ku ta belasting so tin pa kobra pa drai un pais? Realidat ta ku nos no tin grondstoffen, nos no tin petroleo den nos teranan, nos no tin oro, diamante ku nos por bende i generá entrada pa pais Kòrsou. E úniko entrada ku gobièrnu tin ta entrada di belasting. I bo tin tambe niet belasting opbrengsten, dus ora bo paga pa leges keseinan. Pero ta di e sèn di belasting einanan nos por hasi Hasi kos pa komunidat. Dus si sèn no drenta kata bashí gobièrnu no por asfaltá kaminda, no por drecha pal pone pal di lus nobo, no por drecha skol, no por invertí den ekonomia, no por hasi nada. Tur kos ta sèn, e úniko fuente di entrada di e gobièrnu aki ta belasting. Entonces tur hende mester kontribuí segun su forsa. No ta intenshon di mata. E galiña ku ta pone webi oro. E galiña ku webi oro bo ta plum'é si. Esei ki tu pari pluma fechi, eh? Pero bo no ta mat'é, ni bo no ta kita tur pluma fechi tampoko. Pasobra maye mester sigui biba, e negoshi mester sigui drai. Pasobra te negoshi ta krea kupo di trabou. Pasobra si e negoshi dal porta sera pa debe di belasting, te trahadónan ta desampará. Diosorendanan mester pone doño dje toke na waterpas p'e sa. Bo debe na e 2017 i mas bieu nos no ta kobra, pero esnan resiente si bo tin ku bin punda. Anto bo tin ku kumpli. Nos no ta akseptá, pasobra tin komersiante ke sa pasobra nan tin kontakto ku relashon nan ta paga belasting. E fleu ta subi. No yama ami, pasobra si bo yama ami, mi ta bisa bo no do tre koko lo mi ta pèrdè voto sigur. Anto no be yama niun otro polítiko pa nan yama mi, pasobra ami no ta tende bo debe di belastingshon. Bo ta bai ontvanger, en ontvanger tin regla. Di pa ku e kobransa, anto bo a tene bo mes na e regla ei, anto bo tambe ta skapa di un parti dje belasting, pero loke keda habrí, kòrda bini punda. Esei ta mi maneho. Anto mi tin e suerte ku ami no hende ta yama mi. Oh ya. Ta Facebook dan. Oh, mi ta pas na contesta pregunta di señor Doran. Meneer se por splica dicon e añanan despues di 2015 no haci ahustenan necesario na ontvanger pa evita cuminsa haci opschoning atrobe? Contesta, E ta hopi bon pregunta, pero lamentablemente mi no sa paso esaki ta prome cu mi tempo. Podisé den di dos tanda e nan di Parman Pen lo por duna un contesta riba e pregunta ei. Pregunta, Ki importancia e exclusion di nuebeshen mil na 2015 ta tin pa nos comunidad y nos finansanan? Contesta, Mi no a laga haci investigacion riba e impacto di locual a pasa na 2015. Locual mi por bisa ta cu despues di e cambio di maneho aña pasa, nos por mira cu entradanan di impuesto y primanan di seguro social a subi masha hopi mes kibrando record luna tras luna. Mi ta pata broma cu no un pais ta broma kinanan. Mi dal mi bal di minister. Ta logro. E kambio di maneho a liberá servisio di impuesto di hopi kos bieu. No tin mester atendé bezwaarschriften mas di 2017, 2016, 2019, 98. No tin mester atendé nan mas, pasobra bo ta kobra pa e añanan bieu ei, entonces nan bo ta skapa di ñe bezwaarschrift di kosnan bieu. Pero nan por tin cu atende e 46 mil bezwaarschriften di cosa di ultimo cinco aña, pasobra di ultimo cinco aña mi ta 46 mil. Ken mester ta responsabel pa opschoning? Ahustenan siguiente. Pregunta, Kontesta, Opschoning mester tuma lugá dor di ontvanger ketu bai. Kompanianan ku a bai bankarota, debenan ku a verjaar, siudadanonan ku a fayesé, etc. Tur e debenan aki mester wòrdu kitá for di e sistema di ontvanger. Dus ontvanger mester keda hasi limpiesa den su sistema. Paso si e shon a muri, bo bo keda ku manda aanslag pa e ketu bai paso el a muri. Ta keda manda aanslag pa kompania ku masha tempu a bati bankarota. Paso trina ta ontvanger mester sòru hasi limpiesa den su sistema. Ante koi ta kontinuamente bo keda hasié paso e ta keda muri, kompania ta dal porta sera, etsetera. Dus no ta un be bo ta hasié, ta ketu bai bo keda hasié pa bo sistema ta bei. Minister por splika kiko ta lokual ku a pasa despues di opschool di 2015, esta durante e seis añanan despues? Kontesta, Lokual mi por bisa ta ku e bestand di ontvanger a krese bèk despues di 2015 ku tur e konsekuensianan negativo pa entrada di impuesto. E maneho nobo aki sí a yuda nos realisá, dus e maneho nobo ku nos a introdusí e, sí a yuda nos realisá un subida drástiko di nos entrada di impuesto durante 2023 i 2024. Esaki ta un desaroyo hopi positivo ku asta siegu por mira. Kon minister a yega haña e situashon na aña 2021? Bel bon, ora bo a kai sinta, kai gobierno ta blo bashi. Inspectie di tres sai sinta pone aanslag. Ontvanger ta hasi nu esfuerso na drechi pa kobra. Anto pap ta bezig ku nou regeling, wa kua famia ku amigu tabata haña nou regeling. Esta ta e situacion cu Mayra mas sinta. Pero ami ta bende orguyoso. Ami ta bai na rodea bebe na Hulanda e danan. Mi no mi di ah ah, pero mi a mas sinta no, djarason mi ta corda. Djaluna prome cu mi a huramenta, mi tin ya caba a bai ontvanger, bai cuminsa pone ordo den e lugar ey. Ora mi a sinta no, te prome semester so, e prome kwartal, maña mi tin ku fia sèm so ka kai gobierno ta bashi. Esta 2021. Fe 2022 no, ni un depchi mami ta fia. Ni un depchi. Bo ta mira Aruba ku Sint Maarten ta mester a fia. Nos no! So, m'a pone ordu den kas. Anto esei ta pone ku sierto hende ta kontentu. Pasobra e pueblo ta mira awor ku bo por goberna e pais di otro manera. Pregunta, Minister por splika kiko ta lokual ku a pas, mi a kontest'é kaba. Kon minister a yega haña, mi a kontest'é kaba. Mirando kiko tur nos a pasa den ku asuntu di koho, nos ta kreando reservanan pa futuro òf nos entrada ta yega nèt nèt pa kubri gastu? No. Mi ta bolbe ripití, 2022, 2023 nos ta tin un surplus riba nos presupuesto, nifiká mas entrada ku gastu te a sobra sèn. E gobierno anterior ta tur ay ta tekort ta tin perdida sen ta yega pa nada. Wak sen a yega. Mi ta bolbe ripiti ku orguyo. Tur bia ku mi mira Cooper ta bai live ta broma ku e siguiente kaya ku el a asfaltá, e ta bisa, Go, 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 go Cooper! Frega di nanishi! Ya mas sinta no? Den e presupuesto ku para manten a laga atras. Si komi ta seis mion ta tin pa asfalta. E seis mion ta net un kaya i mei. No por hasi nada ku seis mion. Na 2027 bo debenan lo ta wòrdu eksonerá miéntras ku esaki no a feriá. Si e wòrdu stuit, e ta keda bibu pa wòrdu kobrá. Kontesta, En bèrdat ta asina ki un ku En bèrdat ta asina ku un debe di impuesto ta keda vigente si e wòrdu stuit. Pa loke ta e maneho nobo di ontvanger, e focus lo ta pa kobra debenan di 2018 i mas yòn. Es desir, no ta intencion di ontvanger pa hinka tempu i energia den debenan di 2017 i mas bieu. Ora mi ta bai ripití, e debenan resientemente ta 3.3 miyon. Be kobra nan! Awe ta pasa ta kontestá pregunta di señora Jesus Leito. Kon manera ta bai tene kuenta ku jaarrekening voorziening riba balans pa loke ta belasting ku no a wòrdu kobrá? Kontesta, Entrada di impuesto ta wòrdu presentá den nos kuenta anual a base di asina yamá kasstelsel. Esaki ta enserá ku e entradanan di impuesto ta wòrdu registrá den nos atministrashon finansiero na momentu ku realmente esaki wòrdu risibí dor di pais. Pa e motibu aki no por papia nunka di un vordering en kuantu impuesto den nos kuenta anual te pa papia di un provishon, un voorziening. Esaki ta simplemente imposibel. Ku esaki mi a splika dikon e maneho di kobransa nobo di ontvanger lo no tin komo konsekuensia ku mester tin un provishon, dus un voorziening, den nos kuenta anual. Pregunta, Meneer ta hasi uso di TADAT pa implementá lokual e ta hasiendo. Resultado mester ta basá riba lei. Kontesta, For di yanüari 2022 Servisio di Impuesto a kuminsá mehorá servisio pa klientenan a base di TADAT. Den TADAT tambe ta pará ku gran kantidat di debenan bieu ta indikashon ku e Servisio di Impuesto no ta logrando su metanan. Den tadat ta konsiderá debenan for di 12 luna komo bieu. Imaginá bo! Un debe mas bieu ku 12 luna, segun e sistema di tadat, ta debe bieu. Tadat no ta ankrá den lei, pero e ta un good practice pa servisionan di impuesto rònt mundu. Dus nos na Kòrsou tin mester inventá wiel. Mi a entregá Griffie un dokumento ter inzage ta demostrá ku pa ta dat un debe di impuesto di 12 luna ta wòrdu konsiderá komo debe bieu. Pregunta, Menes por duna nos e rapòrt di tax assessment, dus di tadat aki, Kua punto e ta mira ku mester sigui implementá? Kua punto di e rapòrt ta base di opschoning, detaye pa loke ta trata esaki manera pone den e rapòrt di tax assessment? Kontesta, Mi a pone e rapòrt aki ter inzage na Griffin. Manera mi a bisa, mi a kaba di bisa, ta data konsiderá un debe di 12 luna komo bieu i tambe ta data bisa ku debenan di impuesto mas bieu ku 12 luna ta un indikashon ku Servisio di Impuesto no ta bezig ta alkansá su metanan. Mi ke hasi uso di e oportunidat pa menshoná ku dentro di kuater trimester IMF lo hasi un audit na Servisio di Impuesto a base di tadat pa midi e progresonan ku a wòrdu realisá den e último tres añanan. Pregunta, Men Fena menshoná schommelfonds, e deficit di schommelfonds a baha for e dia ku ta kobra mas tantu, ta dor ku no ta paga prima na e schommelfonds ta negativo? Kontesta, Na momento ku gabinete Pisas a wòrdu instalá, e pronóstiko di schommelfonds tabata unu sumamente negativo. E motibu di esaki tabata ku e primanan ku ta drenta SVB no ta sufisiente pa kubri e gastunan astronómiko di salubridat i seguro. i seguridat soshal. Dor di entre otro e kobransa rekòrt di primanan soshal, SVB a sera Schommelfonds 2023 ku un saldo positivo. Esaki a pone ku pais no mester a paga niun bijdrage èkstra pa e Schommelfonds den 2023 ni 2024. Ainda e landsbijdrage ku ta pagando na SVB ta altísimo, 300 mion pa aña. P'esei mester sigui implementá reforma pa baha gastu di salubridat i seguridat soshal. Te ku awor mayoria kontribushon èkstra ku a wòrdu hasí na CMC a wòrdu kargá for di presupuesto di pais Kòrsou. Pregunta, Retraso den prosesamentu di pagonan asina notaris, kon a bai kesei? E derde rekening di overdrachtsbelasting, kiko minister ta hasiendo pa bèrdat haña e sèn di notaris? Ta un dje kosnan ku tambe ku nos ta kampañá. Ya, bai kobra e heilige huizennan. Notario ta e heilige huizennan. Wèl, den 2022, Hermasinta, nos a risibí 18.5 mion di overdrachtsbelasting atrasá ta keda di parker riba e kuenta dje notarionan. Awor e tindanan, notarisnan mester entrega nan aktenan, aangiftenan i pruebanan di pago tur luna pa evitá retrasonan nobo. Minister por splika kon ta bai sòru pa pueblo di Kòrsou tin mas konfiansa den e totalidat di belasting pa ku aangifte pa futuro? Kontesta, A duna mas transparensia i aksesibilidat na informashon enkuanto impuesto. A lansa website nobo, introdusí departamento di klantenservice i tambe Servisio di Impuesto a publiká nan managementraportage riba nan website pa tur hende sa kiko ta pasando den e organisashon. Dus bo no tin mester subi mi website pa bo sa mi Facebook, si nan ta subi mi Facebook pa pa buska redu, no. Bo subi e website di Belastingdienst, website di Ministerio di Finansa, e nan bo ta tur e dokumentonan ku bo mester. Pero e preta riba mi Facebook e ta bira notisia. Storia di koe papia riba mi Facebook nan mire. Pero e ta tin años pone riba e website di gobierno. E la pasa nan voorbij. Pero ya, e bon ta awendia ku tur mi otro koleganan ministernan tambe ta ministernan i otro politikonan tambe ta riba Facebook. Goed voorbeeld doet volgen! Kon minister ta publiká òf ta bai publiká su maneho? Minister por amplia riba ontwerpwet ku a menshoná. Mi ta bolbe aksentuá ku e maneho nobo opscholing ta di Ontvanger. Ontvanger a publiká su maneho nobo riba wèpsait di Ministerio di Finansa. Ora tin kambio di maneho lo ta bon pa manda un mededeling òf karta regularmente i no riba Facebook so. Manda Parlamento aanschrijving regularmente. Den pregunta ke da mi ta repara ku mi kolega Leito ta riba mi Facebook e tambe ta. Kòrda ku no ta tur siguidó ta votadó. Pa loke pa mi kontestá e pregunta kinanan, no ta usual ku aanschrijving ta wòrdu usá pa informá over di un kambio di maneho. Demas no ta maneho di mi komo Minister di Finansa, pero ta maneho di Ontvanger. Enton na e kambio di e maneho ta e richtlijn voor de invordering, esei a wòrdu publiká ora e nanan riba e website di gobièrnu. Dus mi ke pidi tur hende tambe pa keda wak e website di gobièrnu pasobra regularmente ta publiká informashonnan ku ta di interes pa komunidat. Mi por pone algu riba mi Facebook pero esun ku bo tin ku wak esun di gobièrnu pasobra einan bo tin tur kos di manera strukturá, ordená pa pa ora ku bo mester di informashonnan. Kiko minister ta verwagt ku e diferente adaptashon di e maneho aki? Ami ta verwagt loke a sosodé tambe, kai gobièrnu a yena ku sèn. Ta na mi plaser ku o ku nos tin sèn pa por hasi kos bèk pa komunidat. Ora ku mi kolega ministernan bak na mi porta, bin pidi mas sèn, pase kiko, kio, kiko, mi por hasi un milagro pasobra tin sèn. Pasobra ami ta bisa semper, un minister di finansa sin sèn, bo dia no ta konta. Si bo tin sèn, bo por hasi hopi, pueblo ta kontentu ku kabinete aki, E Marita sa asina aki, bal la pena, dus Renan no sa si goberná, anto Paulette ta keda den oposishon òf por esta bai kas. Awe ta pasa kontestá pregunta di señora McWilliam ku ku ya durante mi disertashon tabata interumpí mi, pero awor aki e no ta den e sala aki, por mi ta kontest'é. Kuantu sèn a keda eksonerá i Minister e kwijtgescholden? PIC ta den bibliotek. Dal bai numa. Danki, señora presidente. Lo mi tin gana di mira den su kara pero mi ta kontest'el. Kuantu sèn a keda eksonerá i kwijtgescholden? Kuantu sèn di e montante aki tabata on oninbaar? Por haña un dokumento di parti ontvanger ku ta indiká kuantu ta e montante ku ta oninbaar? Kontesta, Un bia mas mi ta repetí ku e maneho nobo di ontvanger su focus ta pa kobra debenan di 2018 i mas yòn, di manera ku por kobra den aktualidat i asina hasi posibilidat di kobra e debenan di impuesto mas grandi. Es desir. No tin asuntu di kwijtschelding te pa bisa kuantu di e montante ku a wòrdu kwijtgescholden ta oninbaar. E debe di 2017 i mas bieu no lo wòrdu kobrá aktivamente mas dor di ontvanger, tene kuenta ku e debenan aki no ta masha realístiko pa e pa vários motibu ku mi a menshoná kaba den kontestanan anterior. Kontesta, Si e komersiante tin un yate na Coral Estate, ku Land Rover etc. Si e komersiante aki tin un debe bou di un miyon basá riba primanan soshal di su trahadónan ku e no a paga nan belasting, e no mester paga su belasting? Esaki ta deskriminashon? Kon ta hèndel ku esaki? Kontesta, Deskriminashon tabata e maneho anterior ku sierto hende, family and friends, sí tabata haña kòrting riba nan debe di belasting i otro hende no. Esei ta deskriminashon. Ami ke pa tur hende haña deskuento. Tur hende. Pone den papel pa bo sorená nan, bo tin e derechi, bai ontvanger be eksigí pa bo haña pa bo por sania bo debe. Un ta un fabor e ta di ontvanger, un ta fabor di e trahadó na bali, ta un derechi bo ta pa su den maneho di ontvanger wòrdu publiká. Dus dor di publiká e maneho nobo di ontvanger riba tantu wèpsait di Ministerio di Finansa i wèpsait di Belastingdienst, tur hende a haña sa nan derechi i nan obligashon. I kòrda ku debenan di 2017 bai abou mester wòrdu kobrá den añanan anterior, tempu ku bosnan tabata na poder. Si bosnan gobièrnu a kobra den 2017 e chèns tabata grandi ku e sèn a drenta kaha di gobièrnu. Dikon Minister Gijsbertha, aktual voorzitter di Manpen, no a kobra su very good friends e tempu ei? Kòrda mi no a bebe remedi awe. Laga te aki. Si ta manera minister ta bisa, riba un miyon no ta keda exonerá si esnan ku debe logeergastenbelasting, por ehèmpel, a bai pidi su debiteurenkaart i esaki ta basá i ta bashí. E no tin nada di debe. Unda e rechtzekerheid di e persona ta? Unda e ta mir'é bèk? Kontesta, Konforme maneho nobo di ontvanger, e focus di kobransa lo ta riba debenan di 2018 i mas yòn. A marka e debenan di 2017 i mas bieu di moda ku esakinan no ta aparesé riba e debiteurenkaart. Esaki ta pa tur hende wòrdu tratá igual konforme maneho nobo di ontvanger. E grens di un miyon tin solamente tin solamente tin di haber ku e siguiente kondishon den maneho nobo, Debenan di 2017 mas bieu solamente lo wòrdu kobrá na momentu ku ontvanger a tende ku tin manera pa kobr'el i e debe ta mas haltu ku un miyon. Pasobra un hende por debe sinku miyon pero ken tin modo di pag'é pasobra un kale kip, negoshi a bati bankarota, tur kos a kaba na nada, leu mai e asuntu ei. Mas tin kos pa pone beslag ta pone beslag, pero tin ora riba edifisio tin hipoteka. Ora bo e wak ora nan ku si be pone beslag, ora be bende, banko ta hesé un promé. Loke sobra ta pa ontvanger, no sin ta sobra nada ho. Pasiki bo ta gasta bo tempu i energia bai tras di e debe ei, kaba ku na final bo no ta bira nada. Esei ta realidat. Tin bia bo ta mira un hende, bo ta kere den de riku e ta, e shon ta kargá na debe. Pregunta, Entrada di gobièrnu ta basá riba diferente tipo di belasting. Minister por bisa pa kada kategoria te ku fin di aprel kuantu e a presupuestá i kuantu a drenta te ku fin di aprel? Kontesta, Mi a pone e dokumentunan Vogelvlucht di 2023, 2024 te ku yüli, kual ta wòrdu prepará dor di Ontvanger ter inzage serka Grefi. Tambe por tuma nota di e managementraportage di Servisio di Impuesto riba nos. riba nan website pa mas splikashon. E dokumentonan aki ta demostrá ku pais a realisá mas entrada di impuesto ku loke a wòrdu presupuestá. Pregunta, Minister a bisa ku no a pone aanslag dor inspeksie den 2020 i 2021. Kon segun minister mester por pone aanslag den e periodo di pandemia? E ta un bon pregunta. Laat mi kontest'é. Mi no ta médiko, pero nunka m'a skucha ku printernan a wòrdu pegá ku covid. Es desir, ku Servisio di Impuesto por a pone aanslagennan durante covid. Family and friends di par man pen aña nou regeling, dus nan ta tin modi paga belasting. Hopi trahadó a keda ku nan trabou fiho. Dus e doño trabou a paga nan fin luna. Bo por a retené e loonbelasting. Mi ta konsiente si ku den e periodo ei lo bo no haña ekonomia a stanka hopi, dus bo ta risibí ménos entrada. Pero Supermarket nan keda habrí, hardware tambe di bo amigu tambe keda habrí. Dikon ta pone aanslag i kobra nan? Ami, ora m'a sinta, m'a duna opdracht, mi di bosan di ku hal in e achterstand. Bai pone aanslag di OZP di 2019, 2020, 2021. Pasobra e gobierno anterior a neglisha esaki. Pero di otro banda, no ta hustu si ku e pober siudadano wo ta haya tres aanslag, tin bia sinku aanslag den un tiru p'e paga. Dus bo mester un maneho si pa e por sania su debe, e ta paga loke e por segun su forsa, anto lo sobrá leu maya numa paso ya. Ta falta e gobierno mes ku pa keda sin pone aanslag tres ai, sinku ai. Tabatin kandela na Ontvanger i ku mester a verhuis pa e WTC. Minister no ta kere ku esei no a stroba e proseso di inning pa ku belasting? Bon pregunta, nos a tira falta riba e kandela. Pero promé ku tabatin kandela mes, un ta kobra. Un ta pone aanslag. Prome un ta tin candela mes, un ta trata tur pagador di belasting igual. Pasobra mayoria pober no ta sa ke por año e por a scapa di un parti su debenan mesun cos cu e pisca gordo di pariba ya. E kabinete aki a tuma e ultimo tranche di likides. A tuma e tranche i no a duna sosten na sektor privá i buschauffeur. Na mi kontesta, lokual e kabinete aki a hasi ta stòp di parti nou pa famia i amigunan di esnan ku tabata goberná e tempu ei. Anto di e forma ei hasi pueblo su debe serka Hulanda mas grandi si tin mester. Esei ta loke e kabinete aki a hasi. Promé ku 2020, dus entre 2017 i 2020, bou di señor Gijsbertha a fia sèn pa tapa presupuesto sí òf nò? Kontesta, Den e periodo di 2017 te ku aña 2019, e presupuesto di pais, dus e gewone dienst, a realisá un défisit tur aña. Genau, tur aña bo ta sinta ku minister di finansa tur aña bo tin deficit. Esei a kumulá na un deficit di 220 mion. Esei ta pone preshon enorme riba bo likides, kual ta pone bo fia mas sèn ku ta nesesario pa bo por finansiá bo kapitaaldienst. P'esei mes pais mester a fia 629 mion serka Hulanda den e periodo di 2017 i 2019 pa finansiá kapitaaldienst. E deficit den 2017 no tabata 117 miyon. E deficit den 2018 tabata 59 miyon. E deficit den 2019 tabata 45 miyon. P'esei mi ta e yaber ku señor Macuel no ta kinan pa ora ku mi bis'é mi por wak den su kara. Pero ta skucha mi den biblioteka mi a komprondé, señora presidente. Mi ta live aki nan, nan ta wak riba Facebook aki. Kasi 400 hende. Minister di e no sa unda e sèn di nou a bai. E no a bai OM pa duna keho hasi aangifte? Wèl, señora McWilliam, na mi kontestá bo. Mi ta pone rapòrt di Stichting Bob tokante nou ter inzage. Mi medewerker a tres'é pa mi, ta un bèki mi ta dun'ele. Tin lei i tin hustisia. Esaki ta dos kos totalmente diferente. Ta hustu e manera ku bo partido tabata pone pais fia sèn pa bai duna nou na kompania milionario di bo famia, señora McWilliam? Bo konsensha ta remordé? Enton awor pueblo tin ku paga esei bèk plus interes. Mi ta basta kontestá pregunta di señor Carolina. Minister no a papia di e sistema ku ta saka informashon robes ku a wòrdu instalá dor di Bearing Point. Ta bèrdat ku e sistema a yega di saka aanslagennan robes? Kontesta, Tin problema ainda ku e sistema nobo di inkomstenbelasting. Esaki tambe ta herensia di gobièrnu di par, man i pen. Nan a laga instalá un sistema nobo ku no tabata kla ainda. Promé ku fin di 2024 vários problema lo wòrdu solushoná ku Dios poder. Pregunta, Minister a informa Parlamento cu ta 130 mil cribnummer tin. Tambe el a hereda 5.7 biyon riba caya. Con e cantidad di debe ta worde categorisa di mil te cu 25 mil, 25 mil te cu 100 mil, 100 mil te cu un miyon? Contesta, Mi a pone un documento cu ta duna informacion di debenan di 2018 mocion di dia 31 di juli 2024 si Griffie ter inzake. Pregunta, Kico ta bay pasa cu esnan cu tin un arreglo di pago caba pa nan debe te cu 2017, awor cu ta cuminsa cu opscholing? Contesta, Semper bay esnan cu tin debe bieu, vooral esnan cu tin dede largo, por bay paga nan debe di 2017 y mas bieu cerca ontvanger. Mi ta ripitié. Semper bai esnan cu tin debe bieu, vooral esnan cu tin dede largo, por bai paga nan debe na ontvanger. Anto esnan cu ta supuestamente experto, cu ta pasa haci roadshow na tur radio tur meinta, Bo tambe bai ontvanger be paga bo debenan bieu ku bo tin di 2017 paso bo ta kontra e maneho di sania debe? Awel bo dune bo ehèmpel. Bo si be sigui paga bo debenan ku tempo ya bon paga awor be paga nan. Pregunta, Mi ke sa kiko ta bai pasa ku e sistema di outomatisashon ku ta usando? Ta bai buska otro sistema? Kuantu sèn esaki lo bai kosta? Kontesta, Ta kasi kla ku negosiashon ku Blais Antes Bearing Point tokante kon por kaba ku implementashon di sistemanan nobo. Promé ku tur kos Blais mester sòru pa e sistema nobo di inkomstenbelasting ta traha manera debe ser promé ku nos kuminsá pensa tokante hinka otro tipo di belasting den e sistema aki i papia over di èkstra sèn. Minister a bisa ku aanslagennan ta bini enormemente halto. Persona ta bini bin bisa ku nan ta risibí OZB aanslag pero tereno no ta riba nan nòmber. Aanslagnan ta robes. Kiko ta hasiendo pa evitá aanslag robes? Kontesta. Belastingdienst a risibi informashon di kadaster pa aktualisá atministrashon di OZP. Ta asina ku dos luna pasá un grupo di sinku hende adishonal a kuminsá traha na administratie di afdeling OZP pa sòru pa tur aanslag OZP te ku 2024 wòrdu saká di manera korekto na doñonan di kas promé ku fin di 2024. Pregunta, Kon minister ta bai remediá e situashon pa loke ta trata kontròl riba sistema digital di impuesto mirando ku ta saka informashon robes? Kontesta, Belastingdienst ta hasiendo hopi kontròl manual. Esei tambe ta kousa ku ainda proseso di tratamentu di aangifte di inkomstenbelasting ta tuma mas tempu ku ta nesesario. Manera mi a bisa anteriormente Belastingdienst ta negoshá ku Blais pa e sistema por bai traha bai traha manera mester ta. Minister tin plan kon ta bai sera burakunan ku ta bai kai ta bai ta bai keda habrí a konsekuensia di opschoning? E pregunta ki mi a kontestá kaba, no tin un buraku, al kontrario mas entrada nos a risibí mas ku 2019, tempu ku ta tin offshore, tempu ku ta tin isla. Dus imaginá bo si ami ta minister di finansa na 2019, 2018, 2017. Ta bisa bo, ta hopi sèn nos a risibí. Imaginá bo si ami ta minister di finansa djespe di dies, dies, dies. Lo tin mester pidi un depchi na Hulanda. Imagina bo, despues di Covid, mes ta ricibi mas tau na belasting compara cu prome. Cansé di sua. Ki dia ta cuminsa cu accionnan contra di hendenan den bou y ilegalnan? Stichting bab ta encarga cu control riba caya cu ta inclui controlnan di lugar di construccion. Regularmente SVB Stichting Paf ta raportá kon ta bayendo ku e kòntròlnan. Nos ke sa kon ta ku e nieuwe belastingdienst, kon ta ku e trahadónan. Awor si tin sufisiente trahadó? Danki pa e pregunta. Dia mas sinta, mas herensia di par man pen, Mayoria trahadó ta uitzendkrachtnan ta ta. Dus ta strañá mi awor ku ta puntra kon ta ku e trahadónan paso tempu ku Parman Pen ta den poder nan no a regla e posishon hurídiko di e trahadónan. Bo a keda usa nan, abusá di nan via uitzendbureau ketu bai sin duna nan vaste dienst, sin ke tin un siguridat di trabou. Ami a haci un diferencia pasobra mi a keda di shock ora cu mi a sinta riba e stoel ey y ripara cu e na ey ta uitzendkracht. Con por ta posibel? Un servicio asina importante pa pais Corsou, anto na e trahadornan ta pobrecito nan ta worde usa via uitzendbureau. Dus ta strañá mi awor ku ta puntra mi konta ku e trahadónan. Nan ta bon na e vaste dienst. Na e vakansiegeld, VI nan ta haña loontreden. Nan ta bon. Por mihó semper sí, pero nan ta bon. Mihó ku tempu ku par manten ta na den gobièrnu. Konta ku e werkgroep ta trahando pa eliminá e kòrte di 12.5 ta konta pa ámtenarennan. E tema aki ta un tema ku ta rekargá minister di BPD ku ta trahando duro riba esei pa por realisá esei. Awe ta pasa ta kontestá pregunta di señor Jung. Na 2022 ta tin aanslag for di 1994. Kon bin apesar di diferente opschoningennan atraves di año bou di diferente minister tòg tabatin aanslagennan ainda for di 1994? Señor Jung ta bon informá. Imagina bo, den buki nan tin debe habri di 1994. 1994 bon kobre, aña 2000 bon kobre, 2010 bon kobre. Awor ki si na 2024 bo ke pa ami kobre? E debe a keda habri pasobra Tur a kada sinku ai ontvang tabata stuite. Anto e sinku ai bo sa kore atrobe keda stuite ketu pai. Pero ya, ta peramente tempu. E chèns ku bo ta risibí e sèn ei ta minimal. E kompania tin 20 aña ku el a dal porta sera, e shon masha tempu a muri, òf el a bandoná Kòrsou, òf ke ta na bida mes, pero ya, tempu bon di bonansa pasa, un bon yu Kòrsou no, nos ta spar. Nan no ta spar sèn pa paga belasting. Yu ta nase, awo ta kore buska wig. Sta nos dushi hendenan. Awo bo ta sferwagt awo ke shon ta bin paga awoki na 2024 un debe di diesnuebe do beinticuater? No ta realistico. Bo ta keda ta stuit, ta keda ta ta manda aanmaning. Ta ta pèrmiti tempu. Pasado, mi suerte ta no, m'a studia belastingrecht. M'a traha na belastingdienst i m'a traha pafó e belastingdienst. Mi konosé e mundu ei. Ta p'esei mi a sòru pa sende den kai gobièrnu. Pasobra mi sa kon pa hasié. Pero tambe danki na mi team. Pasobra mi so ku mi son ta keda kla. Mi tin un team maravioso di ekspertonan. Pasobra ora bo a skohe mi konseheronan, mi no a bai buska friends and family. Kada un dje konseheronan a solisitá. Ta bo a keda tristu? Ora ku nan ta bati mi konsehero riba Facebook dia den dia afó. Dal bai numa. Dios ta grandi. Abo tambe ta bo aanslag pa bo paga. Bo por sigui sapatia, rementá, hasi bisa kiko bo ke hasi. Tur hende tin ku paga. Anto ami komo minister di finansa tambe ta e aanslag pa paga. Anto mi tambe ta pag'é. So mi ta duna bo chèns di hinka debe. Mi ta mors con mi. Ta paga mi belasting. To antes no, ora mi ta duna les na IOC, mi ta bisa mi studiantenan, mors cu tur hende, menos cu belastingdienst. Pasobra ora cu belastingdienst pasa, ni yerba no ta crece mas. Te shownan ku ta skucha bo awaki, paga bo belasting. Bo no tin modi pag'é, bai ontvanger. Nasi ferfelu, bo ta pone pone pia abou, bisa nan ku minister tin su richtlijnen. Bai ku bo richtlijnen, download e, bai ku ne den brasa, bisa nan ku bo tin kuater aña pa paga bo debe. A no tene kuenta ku bo forsa. No tur be ku nan bistau den dos ai bo tin ku paga of ta den un ai bo tin ku paga. Si bon por, bon por. Hai bo boka papia. So mi ta empodera bo pa bo sa bo derechi. Pero no kere si ku bo no ta paga nun depchi si, eh. Esei e flit ta subi. Bo tambe tin ku paga bo parti. Mi tambe. Bo ta kere bira kontentu ora mi ora mi a mi aanslag di OZB? No, toch? Om ta rabia mi mes, ta mi mes mande pa mi mes. Ay, la nos hari. Fuera di personal ku a tuma pa helpdesk, e personal a servisio di impuesto den e proseso di kambio i maneho nobo ta hañando formashon pa por alsa efisiensia i nivel di servisio. Manera a menshoná kaba, nos den sèptèmber lo tini training pa e personal i pa nos hopi importante pa empoderá e trahadó pa uno e tin e konosimentu, pero tambe pa duna resistensia ora ku e ta sinti preshonnan pa aktua kontra di e maneho nobo di ontvanger. Tur nanishi mester den mesun direkshon pa asina nos hasi nos trabou den un manera íntegro, korekto i trata tur hende di mesun manera. Dus Suriname, Minister di Finansa tambe ke tin un debe ta hacer un betalingsregeling conforme e richtlijnennan. Un ta be trata Minister di Finansa diferente. Un ta be trata e amigu, e ruman, e cuña diferente. Tur hende tin mesun trato. Grandi, chikitu, pretu, blanku, e hindu, e chines, riku, pober. Tur trato igual, p'esei mi ta para p'e. Pa loke ta e plaka riba derde rekening, minister por duna un bista di e suma ku tin riba esakinan i di kua aña esei ta? E pregunta mi a kontestá kaba den sentido ku loke a drenta den kara di gobièrnu. Awe ta basta kontestá pregunta di señor Todé. Akinan mi kier a para ketu pa kòrda mi amigo Todé kual mi ta sinti su falta hopi. Todé tabata e persona ku a trese mi den partido. Todé tabata pa mi manera un tata. Todé tabata ranka mi orea, Todé tabata sostené mi tur tur. I mi realmente a sinti su falta. Pero nos ta kontinuá den nòmber di Dios i mi ta gosa ora ku Seferin a bisa ku spiritu di Todé a ba den dje, anto rendanan e awor di generashon nobo ku ta kontinuá ku e lucha, ku e pashon ku Todé tabata hasi. Si no tabata si no tabata pa Todé, awe lo mi ta sintá aki dara. Señora Pauletta bo por hasi mofa, no ta problema. Nos ta acostumbrá caba. Awe mi ta pasa ta contestá pregunta di señor Todé. Ta pidi minister hasi onderzoek riba e tereonan cu ta duna na Caracas Bay, Jan Sofat, ta cobra 400 florin pa luna pa mara boto, mientras tanto e mes ta paga 500 pa aña na erfpacht. Hasi algo cu e toco den toco aki. Contesta, Mi lo analisá esaki huntu ku VVRP, direktor di Stichting Bab i Ontvanger. Pregunta, E aanslagennan ku Bearing Point a saka, nos a bin komprondé ku nan no ta klòp. Ta bèrdat esaki ta i ku awor Ontvanger ta bai pone e persona bin proba na Ontvanger ku e aanslag no ta bon? Ta bèrdat ku e persona tin ku bin ku prueba ku e aanslag no ta korekto? Si ta bèrdat, ki medida ta tuma pa esnan ku a wòrdu perhudiká? Ta bèrdat ku ta tin problema, ku tabatin problema ku e aanslagen di inkomstenbelasting despues di implementashon di e sistema nobo. Dus Surinam ku e di un forma of otro riba e debiteurkaart di e hende ta aparesé un sierto montante ke debe, anto esei no ta klòp. De kòmpiuter hasi fout. M'a komprondé di Belastingdienst ku entretantu e problema a wòrdu solushoná. Pero e ta ferfelu si p'e pagadó di belasting paso e ta hasi su debiteurkaart, e ta mira ke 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 ku e tin ku paga un suma, anto e kos un ta klòp. Anto ora ke bai Belastingdienst bai reklamá, nan ta bis'é ta abo tin ku proba ken ta klòp. Dus bo ta hinka e hende ei den un pèrtata. Kon e ta hasi proba e kos ei? E kos no ta hustu, no ta korekto. Dus mi ta bis'é nan, wak bo debiteurkaart, wak e ta klòp. Dus si bo ta komprondé ki ta pará einanan, bèl puntra. Ta bèrdat ku na 2017 te ku 2019 tabata tin un défisit riba gewone dins i ku ora pais a haña likiteitssteun pa personanan ku ta sufri bou di covid i en bes di esaki a bai paga APC i SVB ku esèn? Ta bèrdat ku CFT a bisa pa minister bai zòrg pa tekort kompensatie 2017 i 2019? Sí, ta bèrdat ku den 2017 i 2000 te ku 2019 a realisá défisit riba gewone dins ku a monta den un suma di 220 mion. Sí, ta bèrdat ku CFT a bisa ku mester kompensá tur défisit den pasado. Dus awor ki tin begrotingsoverschot, CFT ke pa bo usa e sèn ei pa kanselá debe bieu. Amo a bisa CFT, nos tin usa esei pa invertí, esei tin ku bai bèk den komunidat. Dus ora mi ta diferensiá di opinion, oposishon ta fiesta ku advis di CFT, pero realisá bo mes. Nos tin ku hasi kos bèk pa e pueblo. E pueblo mester mihó servisio, mihó kuido. Dus si tin sèn, e tin ku bai bèk pa e pueblo. Un bon advis di CFT ami ta sigui siguié sigur. Pasobra nan duna bon advis tambe, pero ta tur conseho ku nan duna mi ta siguié ciegamente. Pasobra mi tin un team ku ta duna resistencia, ku por pensa pa nan mes, ku ta bin ku argumento balido. Pasobra ora bo ta profesional ta asina. Ora ku bo no sa nada loke nan bisa bo ta hasi. Hulanda fia Kòrsou sèn pa dèk e falta likides ku gobièrnu tabata tabatin pa paga su gastunan i tambe e gastunan adishonal ku a bini dor di covid. Dor di e gastunan di gobièrnu tin entre otro e pago di APC pa e primanan di penshon pa e ámtenarenan i empleadonan di enseñansa i pago na SVB ku ta trata e landsbijdrage den fondo di malesa i fondo di AOV. Awor mi ta pasa ta kontestá pregunta di señora Pauletta. A duna un informashon ku lo bai eksonerá tur debe di 2017 abou i despues a tende di Ministerio Públiko pa asina minister adaptá e maneho. Tabata Ministerio Públiko su ròl konsiderando trias polítika, unda Parlamento su ròl den esaki? A mi kontestá, E maneho nobo di Ontvanger su focus ta pa kobra den aktualidat, esta debe e debenan di 2018 i mas yòn. Análisis internashonal i lokal a demostrá ku bo chèns di kobra debenan bieu ta masha chikitu mes. P'esei Ontvanger ta usa su rekursonan pa kobra kobra den aktualidat, pa asina por generá mas entrada. E maneho nobo no ta duna niun hende kwijtschelding. Ora mi a sinta ku Ministerio Públiko, mi a mi a informá Ministerio Públiko di e maneho nobo, inkluso e tres kondishonnan bou di kua Ontvanger lo kobra debenan di 2017 i mas pieu. No a adaptá e maneho despues ku a sinta ku Ministerio Públiko. Pregunta, E ultimo Financieel Management Rapportage di december 2022 ya ricibié na maart. Parlamento no tin niun bista di e Financieel Management Rapportagenan di e aña aki. Contesta, Djis pa clarifica cu pa ley ta cada cuartal mester raporta. E kwartal raportashenan for di promé kwartal 2023 a wòrdu mandá na Parlamento kaba. Nos ta rekomendá señora Pauletta e subi res regularmente i lese dokumentunan ku a drenta. To ora ke lese ken ta komprondé e por bèl mi, mi ta splik'é. Nos ta haña informashon ku e formato i desishon di minister ta yuda Mayeya ku su debe na impuesto di OZP, Afvalstoffenbelasting, MRB, kon bin a skohe un miyon si ke yuda Mayeya? Bon pregunta, awo sinta p'e kontesta, señora Paulette ta mira ta kue su tas, no a keda sinta pasobra mi tin un kontesta pa bo. Mi ta hasi a traves di señora presidente naturalmente. Mi ta kere ku señora Pauletta ta referí n'e kondishonnan en kuanto kobransa di debenan di 2017 i mas bieu. Ontvanger su maneho ta bisa ku den kaso ku ontvanger haña informashon ku e debedó di impuesto tin moda di paga, ku ontvanger lo bai kobra solamente debenan bieu riba un miyon. Esaki ta benefisiá Mayeye, pasobra difisilmente Mayeye por tin un debe di un miyon. Ademas, pa komprondé e desishon aki, mester tuma nota tambe di e opbou di e invorderingsbestand di ontvanger. Si a skohe un montante mas abou ku un miyon, esaki lo a resultá den hopi debenan bieu individual pa atendé kuné. Kaminda análisis a demostrá kaba ku bo chèns pa kobra e debenan bieu aki ta hopi chikitu. Ta p'esei ta focus den cobransa di debenan di 2018 y mas yong. Nos por haña documentonan cu ta basa e un miyon? Cua investigacion a worde haci pa tuma e decision aki? Na un decision a worde tuma? Landsontvanger a bisa cu un miyon ta bon e decision riba preto aki nos kier ricibié? Contesta, Mi a splica extensamente tur análisis cu a fungi como basis tanto esun di OECD na 2019 y esun local, cual ta demostra cu hinca tempo den debenan bieu no ta genera ni 10% di bo entradanan total. M'a publica no un articulo, un persbericht di Minister Jardim. E ta te prome cu Gijsbertha. E me ta bisa ni 10% bon ta haña ora bo cobre debenan bieu ey. Dus nos ta lastra debenan bieu, anto awor aki si ke men ami ta cobra tur. Tempi bo ten bon cobre, awor bo ta verwacht ami si cobra tur. Nan di mi ta superman? No, dje super tampoco mi no ta. Pa saca un debe di di bubu di djesnuebe 94 fo'i dje. La muri caba! Den Satan yawe mi si be cobre. Por hay un lista cu ta separa e montante cu ta exonera cual ta persona, compania, servicio di gobierno y fundacion. Un bia mas mi ta bisa cu e maneho nobo di Ontvanger no ta exonera niun debe di impuesto di ningun hende. Pues no por duna un lista cu debenan cu awor exonera, pasobra simplemente esaki no ta existi. Lokual mi por bisa ta ku e debe di 2017 mas bieu kual Ontvanger, segun su maneho nobo, lo no bai kobra aktivamente ta tres milyard, tres biyon. Di e suma aki un mi un biyon tin di haber ku persona natural, dus partikulier, i dos biyon tin di haber ku kompanianan i fundashon. Gobierno di par manten no a duna suficiente subsidio na e diferente fundacionnan. Fundacion di Cuido tini debenan espantoso. Hasta tin un rapport di Algemene Rekenkamer prome cu mas sinta. Nan deban ta espantoso. Ora ta kiko bo ke pa hasi? Nan mi ta duna un ehèmpel di Capriles Clinic. Ora m'a sinta no, mi no por di sinta bon riba e stul, ma e tur trahadó di Capriles Clinic na mi porta a bin wèlga pasobra nan no a kobra fin luna. Dikon? Pasobra Ontvanger a pone beslag riba e salaris dje trahadónan. Kaples Kliniek e tarifa ku ta pag'é pa su servisio, ku SVB ta pag'é pa su servisio, no ta yega pa kubri tur su gastunan. Curaçaose Zorgautoriteit a traha un rapòrt. Den rapòrt ta pone ku mester pas aan e tarifa. E gobièrnu di turno no a pas aan e tarifa. Ke konsekuensia ku e direktor di Kaples Kliniek no por a kumpli ku su obligashonnan fiskal. Debe a sigui kumulá, ontvang ku tur su outoridat a bai pone beslag awo riba e sèn ku tin pa paga trahadó. Awo mi tin tur trahadó na mi porta. Ami tin di arte di parte pasobra kaba kai sinta na mi stul. Ma heredá rommel, manera mi lider ta bisa, nos a heredá rommel dje gobierno anterior. Ta p'esei tambe m'a urgi Ontvanger p'e sòrbe tin un maneho mas humano. Si bo tin kobra bo sèn mes na un fundashon, Bo bo ta pone beslag riba sèn ku di ku paga trado, pasobra e trado ta bira víktima en tin nada di haber ku e problemanan finansiero di Kaples Clinic. Pero ya, pakiko bo ta pone beslag awo? Riba e kama ku e kolchon di pishi? Dus, bo bo tin ku atendé ku un problema ei, anto ami si atendé. Nos a subi e tarifa di Kapeleskliniek. Despues dies ai e trahadónan a indexering. Hasta Cooper asfalta e kaminda pa bai Kapeleskliniek. Ante e palabrashon ku e direktor di Kapeleskliniek ta, Bo tambe ta sania bo debe, bai ontvanger, sòru tur lo bo kumpli, anto bo debe nan bieu. Nan ta cancelá estoy molestiá bo pero sorry bo cumpli awor si paso a subi bo tarifa bo tin mas cen bo por paga awor si. Anto ese ta e maneho nos ta hiba. Solucioná problema. Loke par, man y pen no a haci. Bo sa Fundashon di Kuido no tin años sin ta paga belasting. Años! Dus tin un debe habri den buki ei. Dus di e 3.3 biyon ku tin habri ei, bo ta kere bo por sak'é for di Bethesda, Birgen di Rosario? Have a heart. Anto e debe akumulá pasobra gobièrnu a sòru pa duna e fundashonnan e sufisiente sèn i kontrolá tambe sèn ku nan a risibí. Pasobra mester tin bon maneho, anto nan nos ta den un situashon horibel na Kòrsou. Dus, den e maneho di kobransa ta pone reglanan duidelik ku un por pone beslag riba sèn ku tin ku paga trahadó. P'esei mi a pone e video riba mi Facebook pa kòrda loke a pasa 2021. Sa nos di MFK ta un team. Mi n ta tei n'e momento ku e trahadónan a yega, pero nèt e momento e kolega van Heidorn a pasa, el a bafa e outo atendé e asuntu ei pa mi. Nos ta un team, nos ta un famia di MFK. Mi tin ku komprondé ku den e parti di OB un komersiante a kobra OB serka mas yeye, awe e komersiante ta keda eksonerá, loonbelasting mesun kos, kompania ta wanta esaki aden pa despues wòrdu eksonerá. Ki sentimentu komunidat tin efo pa ku e asuntu aki? E ta un bon pregunta. Anto mi ta puntra bo bek, dikon bo gobièrnu ora ta sinta no a kobra esei? Pasobra 2017, si den yüni 2017 bo a mira ku e kompania no hasi aangifte òf el hasi aangifte paga shen florin ka bo sa bon bon ku e sumen ta klòp, bo por a pone aanslag, bo por a manda stichting bab bai kontrolá. Dikon ora bo stan ta sinta bo minister di finansa no atende asuntu ei na 2017, na 2016? Bo a permití pa e komersiante kita lomba las dje trahadó hink'é den su saku. Bo a permití e komersiante kobra OB en bes di EIB ontvanger, el a hink'é den su saku. Abo a permitié pasobra ta abo ta na mando e tempu ei, ta bo mester a sòru pa e sèn den kai gobièrnu. Bo no a hasiel. Nos no me puntra mi ke sentimento esei tin den komunidat. Por hay un spesifikashon di e tipo di impuesto i montantenan ku wòrdu eksonerá? Ta bolbe ripití, niun depchi wòrdu eksonerá. Pero mi ta laga un lista ter inzage di e debenan di 2017 i mas bieu, anto repartí pa diferente tipo di belasting. E debenan ei ku nos un ta kobra mas un total tres biyon. A base di e 35 mil bezwaarschriften, Esaki pa tipo di belasting? Mi no sa si mi a komand'é pregunta bon, la mi purba kontest'é. Es. Tin un 46 mil bezwaarschriften n'e momentu aki. Servisio di Impuesto a trata 21 mil bezwaarschriften den promé mitar di aña. So no olbida, ta ta tur dia bezwaarschrift ta sigui drenta, hè, pasobra ke awor ke nos ta poniendo aanslag na tempu, enan ku no ta eens ta ski ta manda nan bezwaarschrift. Nan e trahador ta atendé bezwaarschrift, pero mas ta sigui drenta ketu bai. I m'a menshoná tambe ku nos ta laga robot bai bai atendé bezwaarschriften den den un futuro serkano. Mi a entrega un list di bezwaarschriften repartí den belastingmiddel serka Griffie ter inzage. O mi ta pas ta kontestá pregunta di señor Mercelina. Minister por manda pa Parlamento e managementrapportage di Belastingdienst di 2022 i 2023. Mi kier a rekordá ku ora ki nan Belastingdienst a saka kwartaalrapportage. E kwartaalrapportage ta riba e website di belastingdienst.cw. E raportahenan di e promé dos trimester di 2024 tambe a wòrdu publiká. Si tin nodi pa raportahe di aña anterior, nos por nos por provide esei libremente. Na unda e inisiativa a kuminsá pa hasi opschoning di belastingen i si por konsiderá esei komo un quick win? Inisiativa di e maneho nobo di ontvanger a surgi dor e ontvanger mes dia 20 20 di yanüari 2024, ku e meta pa ontvang por kobra den aktualidat i asina subi entrada pa kaha di gobièrnu. Diferente análisis, entre otro di OECD, a demostrá ku mas pie un debe ta, mas difísil ta pa kobr'é. For di e punto di bista aki ta mas efektivo i efisiente pa hinka bo rekursonan limitá den kobramentu di debenan yòn, dus debenan di último sinku añanan. Einan bo tin bo quick win. E arte ta ku ménos esfuerso posibel yena kai gobièrnu mas tantu. E Quickscan a indiká ku nos servisio di belasting ta for di òrdu. Ta dat ta duna nos servisio no ta sko ta dat ta duna ku nos servisio no ta skor nada haltu. A konkluí ku Belastingdienst no ta funshoná di forma integral. Kiko nos por hasi ku esaki, Minister? Contesta, A base di resultadonan di e nulmeting cu a tuma lugar a base di e criterionan di Tadat na 2021, a stipula metanan pa Belastingdienst pa 2022 y atrobe pa 2023 y 2024. Logronan a base di e metanan aki a resulta den mehoracion di servicio pa clientenan y subida di entranan. Ainda tin hopi cambio cu mester tuma lugar na Belastingdienst, dus nos no a yega ainda. Ora bo No hinka tempu i energia i no hinka hasi invershon nesesario den un servisio pa 20 añanan largu bo no por verwagt ku den tres aña bo ta pone tur kos kana al mil maraviya. Pero nos tin logro i pa december ku Dios poder e trahadónan di Belastingdienst ta muda i ta bai bèk na nan edifisio na Regenteselaan zonder nummer. Esei ta un gran logro. Pasobra e trahadónan ta na mi kurason, pa mi ta hopi importante ku kaminda bo ta bai traha ta na òrdu, ta bunita, ku bo tin tur e fasilidatnan i nan ta bolbe bèk. Edifisio ku par manten di mester bash'é abou en ta sirbi ku ñe kos. No! Ma laga hasi investigashon, e struktura ta na òrdu, ta do tre ko mester a drecha, pero mi di ku nan hasié nice nice, pasobra mi hendenan mester sinta na un lugá bunita, pasobra mi ta stima nan. Danki na nan, mi tin logro. Bes en cuando ta cansa mi si, pero mi ta stima nan si. Nan sa esey. Y nan tur por app mi, cansa mi cabes. Mi tey pa bo. Ey, pero prensa tey. Ey, ta rico ta bo? Ey, mi tin sosten total di MFK awe. Wak nos tin, ben preste. Nos tin minister Hato te. Mira smile, eh. Nos pone mi camera pa mira. Pegi. Mas, mas, de blanco. Cooper tambe ta scondi atras ta. Sei tambe te, no? Ate scondi atras nan. Ey, nos ta un famia. Mi tin sosten total di mi, di mi partido. Pa bo sa. I di mi fraccion tambe. Nos ta un famia. No lubida esei. Nos ta uní. Huntu nos ta bai kampaña i bai elekshon 2025 i nos tur ta bini bek! Annemarie, graba mi, graba mi! Pregunta, No tin maneho integral di e organisashon di di Belastingdienst. E sistemanan di IT ta antikuá i no ta kuadra. Kiko nos ta hasiendo riba e kuadro aki pa ku IT, personal i kia pa mehorá? Kiko esaki por duna efekto? Kiko esaki por duna efekto dikon opschoning a bin? Pregunta, Nos a laga di invertí hopi den IT i data analisá data pa asina mehorá e trabou di invorderaars i deurwaarder dor di oumentá nan efisiensia i efektividat di kobransa. Tambe ta dunando opleiding pa personal i ta tumando mas trahadó den servisio. Pregunta, A kumpli ku e prosedura korekto na momento di opschoning? A kumpli ku Landsverordening Financieel Beheer? E desishon ta rechtmatig, ta kuadra ku Landsverordening Financieel Beheer? Kontesta, Manera mi a bisa vários bia, kaba e Landsverordening Financieel Beheer no ta van toepassen riba impuesto. Hopi bia ta kere ku artíkulo 25 di e Landsverordening Financieel Beheer ta konta pa belasting, pero esaki no ta kuadra. Artíkulo 25 di Financieel Beheer ta ekskluí impuesto. Ademas, e artíkulo aki ta papia di burgerlijk rechtelijke vordering. Boekhoudkundig no tin vordering riba belasting, plus e artíkulo 25 di e Landsverordening Financieel Beheer no ta trata belasting. Mi ta spera e mensahe yega p'e supuesto ekspertonan. Sa awendia tur e ta eksperto. E lokual ta hasi ta afektá budgetrecht? No, e no ta afektá budgetrecht. E motibu prinsipal ta ku entrada di impuesto ta wòrdu registrá den atministrashon di gobièrnu a base di asina yamá kasstelsel. Esei ke men ku lokual ku ku lokual ku realmente wòrdu kobrá na entrada esei nan ta registrá. Es desir, ku pais no ta registrá niun debe en kuantu impuesto di atministratie di gobièrnu. Tambe mi ta remarká ku e maneho nobo di Ontvang no ta trese kuné ku mester hasi niun kambio den presupuesto di 2023, 2024. No, yu! Mi ta asina ku e na spera, e na kere ku mi maneho nan anto ta menos sèl den kai gobièrnu. No, yu, al kontrario, ta mas ta drenta. Dus bo deseo no a wòrdu kumplí. Pasobra mi sa ki mi ta hasi. E desishon a ser kargá dor di ministerraad. Tur minister bai di akuerdo. Tin un raadsbesluit positivo riba opscholing. Dus raad a bai di akuerdo. E beraadslaging mi no por hasié públiko. Tur proposishon en kuanto sanering i opscholing a bai Raad van Minister. Despues Raad a proponé pa usa dagtekening p'e maneho nobo. Mi a risibí e konseho di Ontvanger ku ta mihó pa usa belastingjaar pa asina por logra traha mas den aktualidat. Despues di a hasi un análisis di esaki, nos a konkluí ku e kambio aki no tin efekto negativo riba entrada di pais Kòrsou i ku nos lo logra i nos lo tin mas logro ora nos tra den aktualidat. Anto ten pa duna mi rason. Ten pa duna mi rason. Pasobra entradanan ta muchu mas haltu ku promé ku Covid. Nos a base di entrada di 2023 i 2024 nos ta mira ku nos ta realisando mas entrada ku lokual nos a presupuestá. So Parlamento a aprobá e presupuesto, pero loke nos ta risibí awoki ta muchu mas haltu ku loke a wòrdu presupuestá. E desishon aki mester kana via di un landsverordening. Basá riba e bevoegdheid ku ontvanger tin, e tin un beleidsruimte pa por delineá maneho pa kobransa di di debenan di impuesto. Es desir ku esaki no mester bai via di un landsverordening. Kon informashon a bai na e belastingschuldigen? A duna nan informashon? A informá nan kiko ta taksatief, kiko no? Por a bini ku mihó betalingsregel en bes di opschoning? Dia tres di aprel 2023 mi a saka un komunikado di prensa kaminda indiká kiko e maneho aki lo bai ta pa tra pa traha den aktualidat. Ontvang su maneho a wòrdu publiká riba e wèpsait. Mi ta tin un di ta sorprendé ku sierto preguntanan ku mi ta haña. Pasobra mi ta bolbe remarká ku e debenan di 2017 i mas bieu no ta 100% realístiko pa diferente motibu. E aanslag ta taksatief. E hende òf e kompania bai den bezwaar pasobra segun nan e suma no ta klop. Tin hende ka paga pero ta ontvangen no a buke korekto dus ta boe kobra e shon pero ta paso no a buke korekto. Ora ku e hende bai den bezwaar e bin ku su pruebanan bo tin ku bai korigí e aanslag ei pasobra el a paga kaba. Pues bo bo bisa snekinan e sèn mi di tres milyard ei ta un sèn sigur ku mi ta bai risibí. Tin un diferencia cu locual a sosode cu kimamento di belastingdienst y opscholing awor aki nan. E kimamento a ocasiona cu trahadornan pa un tempo cortico no por a traha. E candela no ta encera un cambio den e maneho di cobransa di ontvanger. E candela no a pone cu cobransa su focus tabata riba debenan actual, es decir, No, nan no ta meskos. Minister a papia ku Ministerio Públiko pa lokual a sosodé. Mi a sinta ku Ministerio Públiko pa splika e maneho nobo di ontvanger en ekstenso, inklusive e tres kondishonnan pa si bo ke kobra debenan bieu. di 2017 of i mas pieu. I mi ta bolbe ripití, niun hues, niun Ministerio Públiko a informá mi ku mi hasi algu strafbaar. Minister a bisa den su disertashon ku promé ta tin 45 mil bezwaarschriften anto nan a bira 55 mil. Kon bin nan ta sigui sobe? Mi ta bolbe ripití, ora bo hal en un achterstand bai pone aanslagen e nan ku no ta eens ku e aanslag ta bai den bezwaar. Lo fika bo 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 voorraad di bezwaarschrift ta subi i baha. Ora e trahadónan traha riba e bezwaarschriften nan e ta baha. Mas ta sigui drenta ketu bai. Loke bo mester hasi ta manehá e voorraad pa e no bira muchu demasiado anto e hende tin ku warda mas ku nuebe luna. Pasobra e maneho di Belastingdienst ta ku nan ta atendé bo bezwaarschrift dentro di nuebe luna. Pero si tin un e ta warda un ai, dos ai, tres ai, ora e nanan ta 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 un señal ora e nanan pa Belastingdienst bai intervení pasobra bo tin ku duna un mihó servisio na pueblo di Kòrsou. I ta p'esei tambe ora e nan ta bai laga robot bai atendé sierto bezwaarschriftennan. Ora e robot ta hasié masal. Pasobra si bo laga hende hasié, ta unu unu bo ta e trahadó ta atendé, pero un robot ta hasi miles di bezwaarschrift pareu. Mester bin un lista pa tur hende komprondé kiko a wòrdu opgeschoond. Komo minister mester tene kuenta ku e derecho di privasidat di tur pagadó di impuesto. Mi no por publiká un lista ku nòmber di kada pagadó di impuesto ku a bin na remarke pa aplikashon di e maneho. Mester tene kuenta tambe ku e probabilidat ku e debe no ta realístiko. Ora mi ta pasa kontestá pregunta di señor Girigori, ki fecha desishon pa maneho a wòrdu tumá? Ta tin desishon di Raad van Minister riba esaki anto riba kua fecha? Raad van Minister bai djakuerdo dia 24 di ougùstùs 2022 pa ontvanger hasi opschoning di e e bestand basá riba dagtekening. Despues ku Raad van Minister bai djakuerdo pa ontvanger implementá su maneho nobo a base di dagtekening, mi a risibí e konseho di ontvanger dia 20 di yanüari den kual ontvanger ta proponé ku ta mihó pa usa belastingjaar komo punto di salida pa asina por logra trata traha mas den aktualidat. Despues di a hasi un análisis di esaki nos a konkluí ku e kambio ku Ontvanger a proponé lo no tin efekto negativo riba entradanan pa pais i tambe ku di e forma aki Ontvanger lo logra traha den aktualidat. P'esei mi a bai djakuerdo ku e proposishon di Ontvanger dia 23 di yanüari 2024, kual ta enserá ku Ontvanger lo usa belastingjaar komo e punto di salida pa su maneho nobo, teniendo kuenta ku, unu, e echo ku ya kaba Raad van Minister bai djakuerdo enkuanto opschoning, Dos, e echo ku e análisis di Ontvanger i su ondersteuningsteam ta demostrá ku e maneho nobo lo tin hopi benefisio pa operashon di Ontvanger, di moda ku Ontvanger por bai traha den aktualidat i trese mas sèn den kara di gobièrnu. I tres, e echo ku formalmente Ontvanger no tin mester di ningun raadsbeslissing pa implementá maneho. So basá riba lei, Nan tin e discrecionaire bevoegdheid pa bini cu un maneho di cobransa. Un tin mester decision di Raad. Ma bay Raad si, pasobra mi ta ke sosten politico, sta otro un cos. Pero no cu no tin mester. Ta lógiko, pasobra ontvanger e tin ku bini ku un manera ku bisa oke, e e tin un debe. Kuantu tempu nos ta dun'el pa e por paga su debe? Nos ta dun'el un aña, dos aña, tres aña, sinku aña, seis aña. Kiko ta e maneho renano ku bo ta bini kuné pa e hende por sera su betalingsregel i kumpli? Den lei no ta pone ke e tin ku sera e tin ku e tin bo ta bo ta bo por sera un betalingsregel den un aña dos aña. Dus e lei no a du no a regla esei. E detayenan ei ta kosnan ku ta wòrdu formulá den e maneho. Tur na basa riba bo eksperensia bo ta wak kua ta e mihó maneho ku por duna mihó resultado den kai gobièrnu. Esei ta e asuntu. Ou bo tin derecho pone beslag, pero bo ta pone beslag riba mesa ku stul ku airco, pero bo bende kuenta kuantu sèn bo ta kere bo tene na findishi? No ta mihó pone beslag riba e BMW? Ou bo sa ku bo no tin sufisiente deurwaarde pa pone beslag tur kaminda? O ta kuasi kua no? Mester un maneho pa evitá willekeur. Pasobra mi gusta bo kara dan mi pone beslag. No, no bai asina ey. Si un maneho den nan bisa oke bo sa klientenan komersial ku debe di tantu tantu ora nan nos ta dal e stap ey. Mester un maneho pa e konan ey. Anti kos bo por publiká, nos ta publiká richtlijnen, pero tin kos ku bo no por publiká pasobra algu interno. Pasobra NFO no por sa tur e konan ei. E maneho a keda adaptá despues su publikashon? Si ta si, riba ki dia maneho a kambia despues di reakshon di OM? Esei mi a kontestá kaba. Ki ròl e kombersashon ku OM ta tin den e maneho aki? Mi ta bolbe ripití, e kombersashon ku OM no tabatin niun ròl riba e maneho. Manera mi a indiká kaba, Na momento ku bo a sinta ku OM i a informá OM di e maneho nobo di ontvanger, inklusive e tres kondishonnan pa bai over na kobra debenan bieu di 2017. Pregunta, Tabatin konseho atministrativo riba e maneho adaptá? Ki dia el a wòrdu adaptá? Ami a informá ontvanger tokante sierto risikonan ku mi a mira den maneho nobo enkuanto no kobransa di aanslagnan di 2017 i mas bieu. A base di esaki a bin tres kondishon nobo den maneho di ontvanger. Pregunta, Kiko minister ta verwagt di e konsehonan over di maneho ku a wòrdu publiká? E konsehonan risibí a yuda ontvanger delineá su maneho pa asina e por kobra den aktualidat di forma igual, tambe pa sigui mehorá e otro aspektonan manera servisio pa kliente. Minister tin bista di riesgonan di kasonan den korte a base di kambio di maneho, a evaluá e riesgonan di e kambio di maneho aki teniendo kuenta ku vertrouwensbeginsel. Kontesta hasi un risikoanalisa basá riba esei a duna ontvanger feedback pa e por sigui mehorá su maneho. Awor mi ta pasa na kontestá pregunta señor Brombil. Den e maneho nobo ku ta bai hiba aki kon gobièrnu por krea mas konfiansa den pueblo pa paga belasting? Bo sa ora ku bo trata tur hende igual, tur hende tin mes un fair chance pasobra e esaki ta e reglanan di wega pa e por ser un areglo di pago, pa e por skapa di un parti su debe, ora einan bo e hende ta sinti un Ku bo a trat'é korekto, ku no ta un fabor bo ta hasiel, ke tin ku dependé di e informashon ke ta haña na telefòn òf na bali. No, e hende mes awor, dor ku e reglènan ta públiko, e mes a les'é, saka su konklushon, anto armá ku su reglènan be brasa, e ta subi trap i bai ontvanger i para pa su derechi. Paso pa ami ta hopi importante empoderá un hende. Un por ta asina ku bon sa nada, anto loke nan bisa bo no anfang ta Dios a papia. No, bo ta bisa shon, wak artíkulo dies, loke bo ta papia kinan jufrou no ta klop. Bo ta bis'é, bis'é! Raad van Advies di CFT a papia di riesgo pa 2024 i 2025 dor di deficit den schommelfonds. E peligernan aki no t'ei mas pa 2024 i 2025. Esei mi a kontestá kaba vários bia. Danki, señora Presidente. Ok, masha masha danki Minister Silvania pa e kontestanan den promé tanda. Promé ku mi ta sigui, mi ta mira ku señor Osepa. Vraagpunt. Si, ke vraagpunt ta señor Mercelina? Madam, tumando nota di e contestanan cu nos a ricibi di minister, mi no a ricibi si un contesta riba e pregunta cu mi a puntra minister si e loke cu a haci ta rechtmatig haci. Dus, dus riba e cuadro di legalidad mi no a ricibi un contesta duidelijk di minister. Danki señor Mercelina. Mi ta kere minister a tuma nota di e pregunta. Mi ta bai serka señor Osepa, despues mi ta pasa palabra bek pa minister. Señor Osepa. Sí, danki señora presidente. Mi tin dos, si tin mag. E prome ta loke ku mi ke komprondé bon di minister basá riba e pregunta ku nos a hasi anteriormente, basá riba e vònis kaminda wes ta bisa ku ontvanger de onderhavige Ta un pregunta ku minister no a kontestá? Sí, e no a kontest'é. Tur esaki no contesté, sí. Ke men di e parti kaminda niet meer kan en Sorry, zal den worden. interruptie señor Osepa of den e eerste ronde? Den e interrupcion e ta ta. Pero si si mi no tin mas gesié mi ta spera ke lo por contesté toch pasobra hopi nan ta puntra mi esei pa e contesté. Si e di dos ku mi tin pa señora presidente ta. Lo siguiente, mi a haña diferente remarke, señora presidente, ku ta bisa mi, por ehèmpel, anto mi ke djis lese pa señora presidente sa, un hende ta bisa mi ku nan ta un payasada ta tumando lugá ei den, Sheldry esaki si no por asina aki, Sheldry mi hoy landa kai aden numa. Sheldry a sigui pa contesta contesta bo pregunta. Sheldry mester aclara wak e vonnis ta kwijtschelding e cos ta. Señora Presidente, mirando e karakter di e reunion aki, ora mi tin un pregunta, mi ta kontestando hendenan, pero mi ke un pregunta na señora Presidente, ku señora Presidente por hasiel mas general posibel, tambe e karakter di e reunion aki. Pasobra tin hende afó ku ta sperando algu di nos den e reunion aki, kaminda nos ta den un reunion di Komishon Sentral ku ku probablemente nos ta tumando informashon i Hendenan ta ferwagt ku nos por bisa algu mas ku nos ta hasiendo awe, pero esei simplemente no ta e kaso. Dus di e kuadro ei mi ke puntra señor presidente, mirando e reakshonnan ku mi ta hañando, ku señor presidente por djis splika e komunidat eifó kiko ta un karakter di un reunion sentral versus un reunion públiko. Danki señora presidente. Danki señor Osepa. Mi sa ku señor Osepa mes lo por a splika tur hendenan ku ta puntrando, pero mi ta hasi un tiki kòrtiku di e reunion di Komishon Sentral. Reunion di Komishon Sentral ta un reunion kaminda ta duna informashon i por prepará tambe riba un pa un reunion públiko. Den un reunion públiko bo por tuma desishon, kual bo ta bin ku moshon, etsetera. Dus awe ta un reunion di preparashon i informashon. Esaki nos tin awe den e reunion di Komishon Sentral. Anto pa loke ta trata señor Osepa su promé pregunta, mi a bai chèk un ratu, mi a mira ku señor Osepa eigenlik no a papia. Dus e ora ei e ta keda na e minister e ora ei pa kontestá señor Osepa e pregunta. Eigenlijk awor aki nos tin ku bai e di dos tanda, pero mi ta kere tin hopi kolega ku no a kome ainda, nos tin mitar di tres. Dus e ora ei, un momento asina señora McWilliam, e ora ei mi ta bai schors pa un ora, despues ku mi duna minister palabra mi ta schors pa un ora. Anto e personanan of ku no a hasi inzage ainda den e dokumentonan, si den e ora ei tambe lo por hasi inzage. Minister? E personanan ku tin e micnan sende por a paga nan por favor. Minister Silvania. Señora Presidente, mi a kontestá e preguntanan. Oké, danki Minister. Señora Pauletta. Sí, señora voorzitter. Dos punto mi kier hasi. Minister falta di duna mi informacion over di e reparticion den specificacion di e exoneracion cu a wordo duna. Segun minister, minister ta bisa cu e no ta un exoneracion, pero graag mi kier toch un specificacion e ora ey. Den no solamente e belastingmiddelnan, pero tambe spesifikashon kuantu ta e aanslagnan ku a wòrdu eksonerá, tussen aanhalingstekens, pasobra segun minister no ta eksonerá, segun korte si ta eksonerá, segun ser tambe ta eksonerá, segun bastante eksperto tambe ta eksonerá, pero segun e minister di finansa so aparentemente no ta eksonerá. Dus graag un splikashon e ora i un spesifikashon di e diferente kompanianan. ku a haña e belastingvoordeel aki enorme aki. Dus graag. Esei ta un di e preguntanan. Un pregunta no, señora Pauletta? E pregunta ku bo a hasi aki ta un pregunta ku bo a hasi den Den prome tanda. Prome tanda. Korekto ku minister no a kontestá mi. Loke minister a kontestá mi ta ku e no ta un eksonerashon. Mi pregunta tabata spesifiká pa mi kiko ta e rekortenan i ken haña e rekortenan. Di dos kos ku mi tin, señora presidente, mi ta masha kontentu ku señora. Voorzitter a splika kiko ta un comision central y kiko ta un reunion publico, pero mi tin un pregunta adicional pa minister, pa señora presidente a base di e comentario di mi colega señor Osepa, pasobra e preguntanan no ta solamente kiko nos ta haci aki denan, pero tambe exigi contesta di e minister. Awor mi no ta kere si ku nos ke krea e impreshon eifonan ku pasobra ta un komishon sentral e minister por bin aki den i keda sin kontestá. Pasobra te ku awor aki señor Osepa no a risibí un kontesta satisfaktorio di preguntanan ku a wòrdu hasí. Dus den kuadro di esei un komishon sentral si señor presidente no por splik'é, señor Osepa no tin gana di splik'é, ami si ta splik'é. Un komishon sentral no ta. un kaminda ku un minister por bin sinta papia kuater ora bla bla anto sin bisa nada. Ok, señora Pauletta, mi a haña remarke awor di algun miembro ku a bisa over di e kantidat di tempu ku minister a papia. Mi tin ku bisa ku temporada ku mi tabata den oposishon na 2016, tabata tin ministernan ku ta papia seis, shete ora largu i no hende no ta reklamá. Den nos reglamento di òrdu, den nos reglamento di òrdu mi ta put'é duidelijk, no tin skibí kuantu ora un minister tin ku papia. Dus ami no por bisa e minister, tende minister keda ketu stop di papia awor paso bo ora yega. Si ke pa hasi kambio den esei, mi ta kere den e komishon di werkwijze mi mes a bin ku un proposishon, mi ta kere e ta bai wòrdu tratá den e proposishon aki ku mi a bin kuné ta bin un stipulashon ku por buta depende kua reunion Kantidat di ora pa e minister, pero si awor aki nos no tine, nos no por exigié, anto ami no por bisa si e minister ta papia ku kontenido òf sin kontenido. Señor Mercelina? Ja, mi ta ei promé. Sorry, señor Doran. Danki, señor presidente. Mi por mi por comprende actitud di e miembronan opositor, pero si mi no por biba cu e hecho cu mi casá cu ta biba den cas hunto cu mi, cu haña oportunidad internamente pa haci pregunta Na un ocasion a keda sin bin a opta pa no bini, anto bo bin haci e loke ke ta haciendo aki den sala. Esey si mi ta mi ta mi ta haña hopi lamenta pa mi na mi colega señor Josepa, pasobra tabata tin informacion interno, nos ta casa biba den cas pa duna, pa ninga di bini, pa awe bo ta bin mi haci loke bo ta haciendo aki den sala, e no ta nice. Señor Doran tin e vraagpunt? Sí, Ahora ki ta vraagpunt. E ablief? Sorry? E pregunta, vraagpunt. Sí, e pregunta ta ku por puntra Minister Silvania ku e no a pone un fecha disponibel pa a bin skucha tur loke ku señor Josefa ta hasiendo awor aki den sala. Danki, señor Presidente. Danki, señor Duran. Señor, ken su? Mercelina? Ah, señor Mercelina. Danki, madam. Ami no ta ei pa contesta pa mi colega, pero mi ta haña trobe si e nivel di locual cu ta pasando aki ta baho, ta mahos. Anto mi ta bolbe ripiti e pregunta cu mi a haci cu mi no a haña contesta riba dje. Pasobra mi a bisa duidelijk, anto por bai bek den grabacion for di un aña y pico pasa. Mi a bisa mi ta bin cu preguntanan simpel. Anto entre nan a puntra, a cumpli cu procedura corecto? A cumpli cu procedura di e Landsverordening Financieel Beheer? Mi a haña contesta riba eseinan. Pero e decision ta rechtmatig? Dus tin legalidat tras di esaki? Anto mi a bisa si ta si, splika Parlamento kon esaki a kana. E pregunta final ei mi no, anto mi a, ora mi ta sitando e pregunta presis manera mi a hasié. Dus mi no a risibi kontesta di esei. Pa nos tende minister bisa ku mi a kontestá e preguntanan, e no ta korekto. Dus mi a djis bisa e desishon ta rechtmatig. Si no ta komprendé rechtmatig na papiamentu, e legalidat di e desishon aki ta basá riba un realidat? Si ta si, splika Parlamento kon esaki a kana. Ok, masha masha danki señor Mercelina. Mi ta laga minister kontestá un bes aki e kontesta, ripití e kontesta. Mi ke pidi miembronan si tin diferente miembro ku a lanta bai for di e sala aki, mi ta kere bai kome ku bosnan derechi. Anto tin hende, inkluso mi mes, no a lanta for di e stul aki, dus no laga nos hasiele un tanda mas di pregunta, pasobra nos tur konosé nos mes. Dus e ora ei mi ta bai duna e personanan pa hasi vraagpunt, mantené na e vraagpunt, no ta pasobra un miembro a bisa algu, bo tin ku bai reakshoná riba dje, hasi e vraagpunt por fabor pa mi por schors un ora pa nos por bin bèk pa e di dos tanda. Señor McWilliam. Sí, señora presidente, mi tin un vraagpunt na bo persona y tambe un pregunta cu mi no a contesta di minister. Señora presidente, mi ta comprende bo bo situacion como voorzitter, pero mi pregunta ta, mi ta imagina mi sinta tanto ora asina, bo ta cansa, bo di gana di bebe algo, bo di gana di come algo, so mi tambe ta voorzitter, mi tambe tabata den e situacion ey. Pero e pregunta cardinal, den e sala aki nos a scoge un vicevoorzitter. Netamente ta pa duna bo e oportunidat komo voorzitter na momento ku bo no por tei òf den e kasonan aki por zet voor pa bo. Pero. mi tin basta un par di luna sin mira vicevoorzitter sintá riba e stul aki asta ta pidi otro miembronan den e sala aki ku ta outso pa fungi komo vicevoorzitter. E pregunta, nos tin vicevoorzitter den e parlamento aki, si òf nò? E di dos pregunta, señora McWilliam, prome mi kontestá. Ki mi duna si? Oh. Sí, danki colega Osepa, sí. Um, sí, ma, ma, ma scheid na for di otro, paso un ta na um, voorzitter, anto uno ta pa loke ta trata e contenido di e contestanan ku mi a haña uh, di minister, um, ta e pregunta cardinal, ken a duna bearing point? E opdracht pa limpia e debiteurkaartnan. Ken a duna Bearing Point esaki? Minister, meneer Trona, medewerkernan, hopi serka di minister, di SOB. Ken a duna Bearing Point e opdracht pa primi e boton anto limpia manera manera minister ta bisa? 20%, 30%, 40%, 60%, 70, shen nos a yega, nos a limpia henter e bestand. Ken a duna e opdracht ei? So mi no haña kontesta, señora presidente. Ok, danki señora McWilliam. Pa loke ta e pregunta ku señora McWilliam a hasi na mi persona, klaro, parlamento a skohe un vicevoorzitter, tin un vicevoorzitter. Naturalmente, si señora McWilliam mira un otro persona sintá ta pasobra si puntra e vicevoorzitter si e por sinta un rato, kisas e ta bisa e tin otro cosnan di haci, e no por sinta, anto ora un otro hende ta sinta na e momento ei. Dus esei mi por contesta, mi ta kere cu ora e vicevoorzitter bini, kisas señora McWilliam por haci e mes e pregunta. Señora. No, señor Osepa, despues señora Jesuslito, anto despues mi ta schors pa un ora. Sí. Ah, despues minister ta contesta, anto mi ta schors. Sí. Danki, señora presidente. Mi ta kere ku mi mester reacciona riba e parti di persoonlijk feit ku mi a tende mi nomber ei. Ta hopi importante pa tur hende realisa e importancia di e reunion di awe. E karakter di e reunion di awe despues di e vonnis aki ku mi a bin ta menciona un par di bia no ta leen su mes. Despues ku korte a papia pa kere ku ta bin hinka Sheldry den ningun kamer pa bedei nada. Mi ta un representante di pueblo, aki ta mi forum pa traha pa pueblo, aki den. Dus aki den mi ta hasi tanten ku Partido Nashonal duna mi e chèns ei, aki den mi ta hasi e preguntanan. Si e ta wòrdu gusta òf laga, Ami un tin kunes. Ta p'esei mi firma ningun protokòl tampoko. Mi laga mi pone duidelijk, aki den mi ta hasi mi trabou. Dus ku e ta gusta òf ke no ta gusta kan me een worst wezen. Tanten ku tin e vònis aki den un topiko dje importante aki, mi ta hasi e pregunta aki den kuando me da la gana, tanten ku Partido Nashonal di Pueblo duna mi e chèns pa hasié. Pregunta mi no tin, danki señora. Anterior kiko tabata ta señor Josefa, un persoonlijke feit? E ta ta persoonlijke feit, e ta kiko di orde, e ta interruptie, e ta kiko ke ke ta, No, esei ta nos mi no tin opinion. kiko ta si, nos tin, Danki señora presidente. Nos ori ta un persoonlijke feit ori. Aha, ori señora Jesus Sweito. Danki señora presidente, un pregunta chikitu mi tin. Mas mi a skucha señora Doran pa splika tokante di ku ta tin un un bijeenkomst nos ku nos. Mi ta kere ku e topiko aki ta asina importante ku lo tabata bon pa pidi henter parlamento bin skucha pa asina ei nos bin e reunion aki ya kaba ku hopi informashon kaba pasobra nos no a pèrdè nos no a gana hopi tempu señora presidente. Dus mi pregunta ta. Ta ki dia ta pone e onderonsje nai pa nos tambe por participa den dje? Pueblo mester sa. Danki señor Jesus Leito. Mi ta pasa palabra pa Minister Silvania pa contesta e preguntanan di e miembronan cu a bisa cu nan no a haña contesta riba nan pregunta. Danki señora Presidente. Mi a contesta e preguntanan pero mi ta consciente cu e tema ta un tiki complica. Loke mi kier pidi pa nan di dos tanda ora enanan mi bay elabora mas riba e temanan cu awor a pidi. Des Minister a contesta e preguntanan. Promé ku nos kuminsá e. Señora Presidente. Un momento asina señora McWilliam. Señor Minister por djis ripití pa mi? Señor McWilliam bo por a paga bo mic danki. Mi ta kere ku den segunda tanda e ta duna oportunidat e miembronan di frakshon pa nan hasi nan pregunta pa asina Renana nos por elaborá mas amplio riba e temanan akinanan. Señora. E pregunta di señor Mercelina, si minister a bisa minister a contest'é caba, kisas si minister tinele, si minister por ripitié of si minister ta bisa bo no por haña tur e cosnan awor pa bo ripitié, mi ta na bo oportunidad pa prome cu mi cuminsa cu e di dos tanda bo contesta esaki. Mi ta kere mi ta duna minister oportunidad. Promé ku mi habri e di dos tanda pa bo kontestá e preguntanan ku no a wòrdu kontestá. Bo mi ta schors pa un ora. Señora Presidente, mi no ta di akuerdo. Señora Presidente, e koki ta inaseptabel, señora Presidente. Dat kan nit. Bo ta, bo ta bezig ta brua henter e manera di traha den Parlamento. Ta asina nos ta hasi. Den promé tanda ta kontestá mesora despues di primera tanda, señora Presidente. Ta asina nos tabata hasi el.